Syibi. Jameun ata ureuëng Syibi, boh itam, boh ico, boh capiek, pokok jih dara barô geujok lé ayah. Teurimong laju. Nyang keujeuet sigoe jak kantô kakek jameun, seumeu udeb sigoe jak, hana karu-karu, hana seulingkuh. Hana peue lé, hana kita-kita lé kantô kakek, maté keu kakek, hana jak lé. Meunyoe uroe nyoe pane, uroe nyoe dak meunikah, minggu nyoe meunikah, 3 minggu keu ka trok kita lom lintong dara barô dua. Geukheun lé kakek, dalam lheueh buku nikah, kon buku nikah, surat cerai neupeugét. Buku nikah dalam lheueh surat cerai kayue peuteubiet. Ata droe teupiléh han tatueng tama tujoh. Nyoe hai tueng, hai tueng, ata neuminoe hai tueng. Ata ureuëng chik jok beunai tueng. Han patéh cit neutéh neuwoe rumoh neupeugah bak aneuëk nyak, kheun ayah. Lôn ka tuha nyak. Itu ju lé aneuëk. Cit ka tuha droeneuh pat, bèk na peumuda-muda droeneuh. Bereh, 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 bereh. Ya, teuh Real Madrid na mèn si lé cèk do droe, na mèn bak tanyong cèk do lom. Sang-sang bak tanyong cèk do nyan adoe ma geuh. Hai Cristiano Ronaldo, cèk do nyang bawaknya ka cèk. Sang-sang ka adék ma. Ya, bereh, bereh. Nyan nyang paleng ju teungoh na eu barô mèn, padum minèt ka mèn, barô 2 minèt. Paleng ukeue kiban sagoe nyan, na bulèe, bak tanyong gob na bulèe, sang droe geujeuet geupo. Ya, nyang kiban sagoe nyan na bulèe. Maka jih dak kiban, peue ata JJW, JJW lom, saboh-saboh glah teh dingin. Nyang paleng ubeuet. JJW saboh glah dingin, oh, ma teunang that até meuteumeung JJW meutarôh. Na tateupeue nyoe, nyang tajieb nyang geupeugah keu manikam lé Allah. Geupeugah keu sperma. Geupeugah keu manikam, tabeudôh tawoe, taéh ngon peurumoh. Teungku, lôn gohlom na peurumoh. Geukeubah lé Allah sperma nyan lam tuboh. Mani hana teubiet lagèe jeumiet siat, Teungku. Nyoe kon bahasa gata lôn peugah. Tapi tateupeue lé tanyoe, mani nyoe geukeubah lé Allah. Geukeubah lam tuboh geutanyoe. Watèe tameukawen singoh, rhot manikam nyan lam rahim peurumoh jeuet keu aneuk paki. Maka watèe na aneuk tanyoe paléh jih. Paléh that-that, tayue sôk bajèe, tayue sôk rok beugöt, bak dakwah ngon luweue ijak. Nyan bak dakwah ngon luweue ijak. Meunyoe bak dakwah jeuet jak ngon luweue nyan dua uroe teuk, maté ma ngon luweue kolor ijak. Maka geukheun lé ureueng tuha jameun, "Seupo aneuk paléh that, cit ie hana göt." Nyang keu nyan ie hana göt, itèe meutarôh. Nyan itèe dingin meutarôh. Maka hadirin yang berbahagia, pengaruh that makanan dalam kehidupan. Teuk lôn peugah cerita trok bak Nabi neu pengaruh ngon makanan. Maka hadirin yang berbahagia, lôn ulang bak that bunoe, meu'en bola dosa rayeuk. Judi paleng rayeuk bak meu'en bola. Nyang keujeuet tanyoe aneuk muda nyang na lapangan lam gampông, cangkôi ju keudeh pula sawét-sawét. Atau kuh kulam ju ho ketua pemuda nyang lapangan pakai kuh kulam, peulara lé-lé jumbo. Hasil untuk bagi-bagi aneuk muda. Peugöt dalam gampông, peugöt meulasah. Ha, mana? Hai. Kesehatan itu hana meucéh ngon olahraga. Dum ureueng olahraga sakét uroe nyoe, nyang hana olahraga sehat. Nabi lé Allah, sehat kon ngon awak olahraga. Memang olahraga penting. Tapi sehat nyoe kon ngon awak olahraga. Lôn tuan na lôn dakwah sang 30 thon ka. Adak keu 30, 25 thon na. Tapi sehat Nabi lé Allah. Paleng-paleng meunyoe na sakét ulèe, sakét igoe nyang biasa. Tapi tiep-tiep malam kamoe meujaga. Tiep-tiep malam nyoe meunyoe neueu kalender, ipat na kalender lam moto lôn, lôn peuleumah, jeuet neufotokopi meunyoe hawa na. Ubena gampông na lam kalender lôn. Na jadwal dakwah lôn 150 malam. 4 buleuen, 5 buleuen, nyoe sampai keu buleuen 6 ka na jadwal dakwah. Nyan tiep-tiep malam kamoe jak, tiep-tiep malam jak meujaga malam, lôn ba moto malam. Nyang lôn woe dakwah nyan lôn ba moto nyang pernah dari Banda Aceh, Teungku, lôn ba moto, lôn woe trok u Tualang Cut. Suboh, peureula trok. Tiep-tiep malam, Teungku Yusri Putéh, Teungku Mulyadi. Tiep-tiep malam meurumpok, poh 3 malam mantong kamoe bak keudè nyan piôh hék, i Matang inan meuduek, i keudè Matang Arab ubena ureueng meukat lôn turi. Rata lôn piôh malam. Tapi insya Allah, pokoknya meunan kon ngon olahraga jih sehat, sehat geutanyoe ngon uap dan ibadat kepada Allah. Ngon istirahat peureulèe, ceumangkôi-ceumangkôi ka. Bak malah bak seumayang olahraga jih. Rukuk beuleu, beutrép-trép rukuk, sujud beutrép bacut. Bèk geutanyoe meunyoe bak seumayang, sami Allah, sami Allah, akbar Allah, akbar Allah, akbar. Pajan olahraga. Olahraga nyang kana hanco. Pajan teuma olah laén. Bukan hadirin yang berbahagia, ka? Tapuwoe bak that bunoe? Ya, puwoe bak that. Cerita nyoe teungoh tapeugah keu cerita lahé Nabi bunoe, syukur tanyoe kepada Allah, kan? Ha, syukur tanyoe kepada Allah, tapeugah. Soe Nabi nyoe, nyoe, nyoe bunoe neu. Lôn puwoe bak bunoe, soe nyang takasat bak tajak. "Man qasada maudhi'an yaqra'u fihi maulidin Nabi faqad qasada raudhah min riyadil jannah." Tajak bak saboh teumpat, bak teumpat nyan na ibaca cerita Nabi. Ya lagèe tanyoe, na ureueng meudalae, meudike tanyoe. Watée tajak keunan na ureuëng baca cerita Nabi, maka geutanyoe ka tajak bak saboh keubon daripada keubon syurga. Geupeugah lé Imam Syafi'i Yamani di dalam kitab. Imam Syafi'i Yamani sidroe ulama nanggroe Yaman. Ureuëng saleh Teungku, maka lam kitab geupeugah haba nyan, keu ngon internet. Keu lagée nyoe beu-beu peuék bak YouTube nyan, ka habéh urusan. Manok paké pi bak YouTube peuék. Ureuëng jameun geupeugah lam kitab. Sidroe ulama nanggroe Yaman geutuléh lam kitab, lam kitab Yanah. "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan, wa hayya'a ta'aman, wa akhla makanan, wa amala ihsanan, wa sara sababa li qiraati maulidir rasul, ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin, wa syuhada'i wa salihin, wa yakunu fi jannatin na'im." Soe mantong nyang peusapat ureuëng, nya lagée buet panitia malam nyoe. Nyoe buet ureuëng gampông nyoe. "Man jama'a li maulidin Nabi." Peusapat ureuëng kareuna maulud Nabi. Soe nyang geupeusapat? Ikhwanan, syedara geuh. Nyang peusapat syedara nyoe kan mandum kan peusapat mandum. "Wa hayya'a ta'aman. Wa akhla makanan." Tasediakan makanan dan tasediakan tempat. Nyang lagée malam nyoe, walau ala kadar ka geupeugét tempat. Geusediakan makanan, ini ureuëng nyoe, kana mai droeneuh laén, pajoh ngon mata lagée langai. Pokoknya ala kadar kan kana. Ka geusediakan makanan, na boh apel, na boh langsat, na boh anggur, na boh salak dua boh, na tapé meuti kan. Nyan ka geusedia. Leubeh-leubeh bunoe uroe cit nyan, nyan nyang leubeh utama cit, kok jai khanduri. "Wa akhla makanan, wa amala ihsanan," dan peubuet gét. Ha, peubuet gét, malam nyoe tameusapat-sapat nyoe, sagai lahé ban saboh ma mandum. Taduek meusapat mandum nyoe. "Wa hayya'a ta'aman, wa akhla makanan, wa amala ihsanan, wa sara sababa li qiraati maulidir rasul." Sehingga ngon wak tameusapat nyoe meujeuet keu saboh seubab taceurita teuntang Rasul. Hei sidroe teungku, yue peugah ceurita Rasul. Nyan ba'asahullahu yaumal qiyamah. Akan geubangkét lé Allah bak uroe kiamat. Ureuëng nyang peugét lagée nyoe ceurita nyoe, nyoe lagée panitia ureuëng gampông nyoe, akan geubangkét lé Allah bak uroe kiamat ma'as sadiqin, beuseurta nabi-nabi. Ya, ngon nabi geupeusapat. Wa syuhada, geupeusapat ngon ureuëng syahid. Wa salihin, geupeusapat ngon ureuëng saleh-saleh. Wa yakunu fi jannatin na'im, tempatnya dalam syurga jannatun, ya, dalam syurga jannatun na'im. Amin ya rabbal alamin. Ya, nyoe meunan hana sia-sia beuka khanduri maulud. Bék yo teuh tamabeh teuh khanduri keu Nabi teuh. Beurayeuk takhanduri. Rayeuk keu Nabi. Tapi beuneuteupeu teungku han meumada ngon khanduri nyoe mantong. Han meumada ngon khanduri nyoe. Beuleubeh bak nyoe tabuktikan. Ureuëng nyoe cinta geutanyoe keu Nabi, bék cinta bertepuk sebelah tangan. Nyan toh cinta bertepuk sebelah tangan. Lagée aneuk miet muda cewek lagée nyoe, bak HP nyang gamba bintang filem nyoe tuléh nan lom, bak HP, bak layar datar tuléh lom, "Cewekku yang caem." Cewekku yang caem, lom minta malam. Ah. Aduh. Oh, itu nyoe karu, ya bah kamu kuboh-kuboh, ya bah ka lagée rinso, di cewek lempam nyan mi dipeue droe itan. Meusti jih Jakarta, tarok lasoe di Jakarta. Luna Maya jih lalée keudroe, itan nyoe ka mabök, di nyoe ka lagée sumiek keunong racun. Ih jih cinta bék meunan. Kan lagée ikheun lé aneuk miet Malaysia, roh jih jameun keunan ikheun, "Demi cintaku padamu, ke mana ku ikut denganmu, walaupun harus berpisah jiwa dan raga." Ini meunyoe ka cinta, rela berpisah ngon raga. "Ke mana pun aku ikut denganmu." Oh, ya ijak jih, tajak tanyoe. Nyan baru cinta. Meunyoe meunan cinta tanyoe keu Nabi, uroe nyoe bék peugah meunan mantong. Bék meudang ngon khanduri nyoe. Peue cit mita péng jak bak Nabi. Pat Nabi? Di Madinah deh. Nabi di Madinah, bak ulée meuseujid Madinah, hinan kubu Nabi, bak rumoh Nabi jameun. Hinan Nabi geupreh geutanyoe mandum, geupreh geutanyoe ureuëng Aceh untuk tajak keudeh. Tabeudôh tajak. Hai Teungku, meunyoe tajak u haji uroe nyoe Teungku meuhai that, Teungku treb that, 10 thon, 12 thon payah tapreh Teungku. Bék tajak u haji. Tajak u Meukah, tajak u Madinah. Man ka meunyoe ka u haji cit Teungku, bék tajak musém haji, tajak umrah. Tajak umrah, na ureuëng-ureuëng nyang uroe nyoe geupeugah 26 juta barosa, ilôn malam barosa jih Banda Aceh, meurumpok ureuëng Lhoksukon geujak seutur keudeh keuneuk jak umrah, lôn tanyong padum 26 juta Teungku. Lôn peugah ilôn na nyang 15 geuh, na cit Teungku, na nyang 15, na nyang 26. Nyan meunurot fasilitas bak taéh ideh. Hotel mewah ideh. Nyoe meunyoe 26 juta, toe ngon Masjidil Haram. Meunyoe ngon Madinah 50 meter sagai Teungku ngon Meuseujid Madinah. Di toe, nyan 26 juta. Alèh nyan hotel bintang 4. Nyang peureulèe, cuma dia ka nyan peureulèe tajak keudeh. Meulang broh jeuet taéh ideh. Taeu ju nyang 15 juta Teungku, pokok jih asai ka trok keudeh. Hana péng Teungku, kon hana péng, kriet. Kriet. Lôn kalon awak Jawa di Masjidil Haram Teungku, nyan lôn tanyong bak awak Jawa kan, lôn eu kadang-kadang meutuléh taturi awak Indonesia Teungku, ho nyang ijak taturi rumoh Indonesia. Lôn kalon awak Jawa, lôn tanyong, "Bapak dari mana, Pak?" "Dari Solo." Lôn tanyong rot uneuen, "Bapak dari mana?" "Dari Jawa Tengah, Jawa Timur." Ci neueu bak TV uroe nyoe, Teungku, kon tahina awak Jawa, ci neueu bak TV. Awak Jawa, Teungku, nyang lam blang, ya, lam leuhop nyan. Icok igreumeue, i lam padé, ieu lam padé igaru-garu. Tapi geutanyoe igaru nyan ngak gét padé kon. Rupanya imita binatang halôh-halôh nyang lam blang nyan, Teungku, ipeusapat, irah, igureng, ipajoh. Na taneueu bak TV. Geulunti ipajoh, tikoh ipajoh. Ipeugah keu bakso Jawa uroe nyoe. Maka uroe nyoe makanan-makanan keudeh u Jawa, Teungku, ka ragu untuk tapajoh. Binatang-binatang ipajoh hana jiteupeue pajoh, tapi gob hana jiteupeue pajoh. Iho wara pija. Malah nyang jak haji barosa, Teungku, nyang meusigoe ngon lôn, ureueng gasien-gasien dum. Na ureueng kok tuha, lôn, lhèe-lhèe geujak haji, peurumoh geuh, aneuk geuh, lhèe geujak. Tatanyong teuk peue buet geuh i gampông, geumeukat eungkot ngon jerigen. Lam jerigen geupasoe, geuplah jerigen, geupasoe eungkot, geuba eungkot lam gampông, haji geujak lhèe geuh. Masya Allah, rôh ie mata teuh. Peurumoh geuh tukang peurabé leumo i gampông. Man meunyoe udub di Bireuen nyoe, ureueng uroe nyoe bibit nan rumoh han geutem jak. Ya, peugah cit gohlom na panggilan Allah, neupreh innalillahi wa inna ilaihi raji'un, baru jak. Nyan baru panggilan Allah. Beudôh jak jih. Nyang muda-muda, nyang na-na péng uroe nyoe, aneuk miet muda uroe nyoe di rumoh tanyoe Teungku rab lhèe-lhèe boh sapoe Honda. Leubeh-leubeh Honda aneuk miet muda leubeh nyoe lôn kalon bak jalan, nyang bui-bui raya Honda ibloe. Nyang Honda Vixion, nyang Honda peue kan? Nyang Honda peue RX, nyang Honda peue nan Honda nyang bui-bui raya. Nyang padum yum saboh, trok 30 juta leubeh. Ubloe Honda nyan, jak ju keudeh u Tanoh Suci. Trok keudeh taduek ikeue Ka'bah, taklik beuraya deh. Beuraya taklik, tampép-pép ju inan. Malèe teuh Teungku, han malèe teuh, awak Arab hana jiteupeue basa tanyoe. Peue malèe teuh. Dan watèe trok bak Ka'bah cit taklik keudroe inan. Beuraya taklik, taduek ikeue makam Ibrahim nyang lam kawan ramé nyan, taduek tatunyok-tunyok di Ka'bah. Lôn kalon awak Nigeria nyan, awak kulét itam nyan, kui tunyok-tunyok di Ka'bah. Ilèe peue peugah tanyoe pih hana teupeue. Tanyoe kan jeuet cit. Taduek ju ikeue Ka'bah, tatunyok-tunyok di Ka'bah, beuraya taklik. Bèk taingat keu dosa tanyoe, taingat keu Honda ju keudeh. Bak Honda ka lheueh tapeubloe. Tapeugah bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, ulôn kujak keunoe, nyoe kupeugah bak Droeneuh, ya Allah, Honda kupeubloe, Honda. Honda nyang paleng kusayang kupeubloe. Nyoe kusayang keu Honda nyan, ya Allah. Nyoe kupeubloe, uroe karab kulakèe cekak mama ku yoh tabloe Honda nyan. Tapi uroe nyoe ka kupeubloe Honda nyan, ya Allah. Kujak keunoe, ya Allah. Karena panggilan Droeneuh, ya Allah, bak rumoh Droeneuh, ya Allah, kujak. Ka'bah Baitullah nyoe rumoh Droeneuh, ya Allah. Inoe teumpat mustajabah doa, ya Allah. Kupeugah bak Droeneuh, ya Allah, Honda lôn ka kupeubloe, bèk neuteumalèe lôn, ya Allah. Bèk sampai takuwoe u gampông payah kujak ngon tapak, ya Allah. Neubayeue Honda lôn, Honda lôn neubayeue, ya Allah. Tapi lôn han kutueng lé Honda nyan, lôn Honda Jazz neubayeue. Tayue bayeue bak Allah. Allah geubayeue, geubayeue. Hana peue ragu lôn geubayeue. Nyan. Kaya tanyoe geubri lé Allah. Hana peue ragu kaya teuh. Tawoe idéh kaya teuh. Ureueng nyang ka meutai-tai jak Teungku. Abu payah pasi Teungku. Tiep-tiep thon geujak, tiep-tiep thon. Moto Land Cruiser geuh. Land Cruiser di Aceh padum droe sagai ureueng laén. Tanyoe nyang hana tajak, bèk jak taék. Nyang ka dua goe, lhèe goe jak haji, nyang meutai-tai jak haji, moto cukôp mewah, rumoh bebe raya ju geubri lé Allah. Hana gasien ureueng nyan. Geutu blang blah deh nyoe. Pane na gasien geuh? Sakét geuh, kaya geuh, sakét kaya geuh. Tanyoe sakét, abéh, mama payah tapeubloe. Hana peue ragu, jak. Nyan, nyang keu bukti cinta, tajak u Madinah, tameureumpok ngon Nabi. Nyan, tajak meureumpok. Malah inan di Madinah, nyan meutuléh ubé raya kaligrafi bak ulèe meuseujid Teungku, i dalam meutuléh, "Min baiti wa mimbari raudhah min riyadil jannah." Lôn ku karena meusak-sak likot gob lôn dong, salah lôn baca, na lôn meucut-cut that kaligrafi ka. Lôn baca, "Min baiti, min mimbari raudhah min riyadil jannah." Baiti mu kam culok ho laén tulisan. Rupanya iseuôt lé awak Turki sampéng lôn, "Min baiti wa mimbari raudhah min riyadil jannah." Geukheun lé Nabi, "Di antara rumoh lôn dan di antara mimbar lôn nyang keu keubon syeuruga." Lôn tanyong bak awak Turki nyan, "Aina baitin Nabi?" Pat rumoh Nabi? Huna, ipeugah nyan pat. Lôn tanyong, "Fi maqami hadza raudhah min riyadil jannah?" Bak tanyoe dong nyoe, nyoe keubon syeuruga? "Na'am," iseuôt lé awak Turki, "Nyoe, nyoe," ipeugah. Oh, rupanya ka trok lam keubon syeuruga. Nyang keujeuet keubon syeuruga kan di akhirat na, ngon i donya na. Meunyoe lam keubon syeuruga na i donya uroe nyoe, peue that karab that u akhirat lé? I donya na, jak lé ata i donya. I donya lé tajak, insya Allah baru tateumeung jak ata akhirat. Uroe nyoe tajak aju bak Nabi, singoh insya Allah di akhirat Nabi akan geujak bak geuta. Nya meunan Teungku, tapeuutang utang ureueng nyan Teungku. Tapeuutang ureueng kaya Teungku, bèk susah teuh. Nyang ya tapeuutang ureueng gasien. Tapeuutang Allah, tapeuutang Nabi uroe nyoe. Nabi ureueng kaya, Allah kaya. Tapeu-utang Allah, tapeu-utang, tapeubloe tatanyoe tajak bak Allah, tayue bayeue bak Allah. Uroe nyoe tajak bak Nabi, tapeugah bak Nabi, "Ya Rasulullah, lôn ka trok bak droeneuh, droeneuh neujak seutôt lôn singoh di akhirat, ya Rasulullah." Nyan dak meuteumé tadeungoe geuseuôt, "Insya Allah," kheun Nabi. Sebab Nabi ka geujanji. Neukheun lé Nabi, "Man zarani ba'da mauti faka'annama zarani fi hayati, wa man zarani fi ba'da mauti faqad lahu wajabat syafaati." Soe mantong jak kunjong lôn óh lheueh maté lôn, kheun Nabi, ijak keunoe bak lôn, faka'annama zarani fi hayati, nyan saban lagée ka ijak yoh udeb lôn. Meunyoe jih ka lheueh maté lôn jak saweue lôn, nyan faqad lahu wajabat syafaati, wajéb keu jih syafaat lôn singoh. Ha, payah jak. Leubeh-leubeh teungku-teungku. Nah, teungku-teungku payah jak, teungku. Neupeubloe peue nyang na ju. Meunyoe lagot balée, balée-balée neupeubloe. Ya? Meunyoe tanyoe han tatem jak, kiban tayue jak gob singoh. Ha, maka lôn nyoe uroe jih nyang cukup ragu lôn, sampai doa lôn geujaweueb lé Allah, teungku. Hayeue that nyoe lôn peugah cerita, nyoe lôn peugah kisah nyata, teungku. Bak simalam lôn tuan woe dakwah gohlom na moto watée jameun. Lôn jak ngon moto sewa, lôn dakwah bak dayah Teungku Nasruddin Jeunieb. Nyang bak dayah Teungku Nai lôn. Teungoh malam teungku, lôn lheueh dakwah, jak intat lôn lé Teungku Sop, aneuk keumuen Teungku Nai nyang dakwah-dakwah nyan. Jak intat lôn bak terminal watée nyan, roh meuseutôb moto woe di haji, musém woe haji. Nyoe kisah nyata lôn peugah. Ipeuék teuk lôn teungku, baroekon moto puwoe jamaah haji ka ipeuék peunumpang. Tapi malam nyan ipeuék lôn. Ya, ni watée mustajabah doa. Watée ipeuék lôn, lôn duek i likot that teungku, ban lôn ék u dalam, lôn eu ka jamaah haji mandum, lôn duek bup teuduek lôn. Lôn peugah bak keunet, "Lhée nyang kon haji?" Bak keunet lôn peugah. Nyang kon haji supir dikeue droeneuh lôn. Laén mandum cit jamaah haji puwoe, jamaah haji Aceh Timu. Ka teungoh malam lôn meusadeue bak kaca. Watée lôn meusadeue bak kaca, lôn peugah bak Allah, "Ya Allah, nyoe bak woe ka roh lôn. Lôn han kutem, ya Allah, beuroh lôn bak jak." Nyan, maka lôn peugah meunoe hana mayang-mayang ngon Allah. Hana peutang-peutang ureuëng kaya teungku. Allah kaya, peutang-peutang geubayeue. Lôn peugah bak Allah, "Ya Allah, nyoe bak woe ka roh lôn, beuroh lôn bak jak, ya Allah." Maka ipuwoe teuk watée nyan seumayang suboh teungku daerah Rantau Panyang Bayeun. Beungoh trok u Langsa. Watée trok u Langsa, ipeutamong lam kantô wali kota teungku, hana ipeutreun lôn bak jalan. Watée ipeutreun keunan ureuëng ka trok dum jak tueng syedara. Meujitôb dum itôb bageue lôn lam kawan jamaah haji Arab hana kutuho plueng. Nyoe kisah nyata lôn peugah, nyoe ka mayang-mayang. Malée lôn hana lôn tupat peugah, lôn cok tah lôn plueng watée nyan. Malée lôn. Malée lôn, lôn takot ikheun lé gob singoh, "Teungku Haji, Teungku Haji, Teungku Haji." Lôn peugah bak gob kon haji, hai patéh. Ipike lôn sigoe ngon jamaah haji kuwoe, aneh dipeue lôn kon kuwoe tanoh suci, kuwoe tanoh mirah. Tapi teunyata malée lôn geubayeue baroesa. Geubayeue lé Allah. Ata lôn meungadu nyan geubayeue lé Allah baroesa. Sehingga watée na péng lôn, lôn peugah, "Nyoe lôn jak haji kali nyoe rak jamaah Aceh Timu, han lôn jak rak Aceh Teumieng." Lôn di Aceh Teumieng, tapi lôn jak rak Aceh Timu. Lôn peugah, "Mudah-mudahan lôn jak rak Aceh Timu meureumpok lôn ngon ulama Abu Paya Pasi, kadang meusapat lôn ngon Abu Wahab Matang Peureulak, meusapat lôn ngon Walid Kama pimpinan dayah Darussaadah Peureulak, karena seuring that jak haji ureuëng nyan ban lhée geuh. Mudah-mudahan lôn meusapat ngon ureuëng nyan salah sidroe," lôn peugah. Rupanya watée lôn jak baroesa, ban lhée droe ureuëng nyan meusapat lôn. Saboh kama, saboh teumpat, saboh hotel lôn ngon Abu Paya Pasi, meusapat lôn ngon Abu Wahab Matang Peureulak, meuteumeung ék moto sigoe-goe jak Masjidil Haram ngon Abu Wahab Matang Peureulak bak woe, ngon Walid Kama di Mina, meusapat duek kamoe Abu Paya Pasi, teubayar ubena, ubena niet lôn ka geubayeue lé Allah. Laba that lôn, droeneuh hom neuseumike droeneuh. Nyan, nyang keujeuet maka lôn peugah bunoe tidak perlu ragu, bék yo bacut keu Tuhan. Beubék ragu neuh, beubék yo neuh han geubayeue lé Allah. Nyang keupeue bloe ju peue nyang na jak ju. Maka ureuëng-ureuëng nyang na péng jak keudeh. Bék ragu neuh. Neupeugah bak Rasulullah, "Rasulullah, ya Rasulullah, lôn ka trok bak droeneuh. Nyan droeneuh neujak seutôt lôn singoh, ya Rasulullah, lam padang mahsyar, lôn umat neuh." Nyan maka hadirin yang berbahagia. Nyoe keuh teumasok, kecuali memang ka hana péng bibi, memang bibi hana péng deuh, memang hana sapeue-sapeue na. Nyan keuh tajak deungon dakwah lagée nyoe mudah-mudahan. Dan bék weueh até neuh cit, insya Allah, beuyakin, beuyakin, neujak. Bék meunoe teuh lagée teuh lé gob, "Droeneuh pajan neujak Tan Sri?" "Oh, ma Teungku, meunyoe keu niet, niet that Teungku, nyan oh. Nyan oh." Taturi ureuëng oh, ijih niet meunoe, cit nyang bak gurée empat, ha? Empat na gurée dua droe, nyang geukheun lafai niet pakriban. "An-niyatu qasdu syai'in muqtarinan bi fi'lih." Ka meunan gurée? Ha, niet nyan kasat sesuatu dan beserta ngon sigoe buet, nyan kheun niet. Nyang geukheun niet seumayang pajan, lheueh tatueng seumayang, tasôk bajée, tadong, "Usalli fardhadh dhuhri," meunyoe luhô, "fardhal maghribi," meunyoe maghrib, Allah, nyan barô niet. Nyan barô niet. Ha, meunyoe meunan niet beusigoe ngon buet. Itanyoe bék itanyoe lé gob. Pajan neujak Tan Sri, "Uma Teungku gurée, niet, niet that keudeh." Watée na péng gadôh peugah depu. Meusapa lé péng BO, "Alah, pageue lôn peugah BO, insya Allah neujak." Niet peue niet, niet ék geuh niet. Meunyoe niet lagèe nyan, jangan kau Tanoh Suci, meutanoh anoe han trok u Krueng Manéh. Bèk u Tanoh Mirah, tanoh peugah. Ha, kiban cit, uroe nyoe peusapat ju péng-péng, insya Allah gurèe. Pajan neujak droeneuh, insya Allah péng ka lôn pasoe. Nyan baru niet. Ha, meunyoe meunan, nyoe hana jak uroe nyoe sulet, sulet. Adak teungku-teungku, nyang teungku nyang kana péng hana geujak, gadoh peugah gob sulet cit. Ka lawan ngon teungku, ka keu teungku malam nyoe. Keu pih teungku cit. Nyoe payah takheun sigoe-goe lagèe nyan. Supaya ngat teungku-teungku pih beujak keudeh. Bak beda teungku meunyoe taeu dalam kitab ngon tapeubuet keudeh beda. Nyoe tapeugah inoe keu nyoe, nyoe tawaf tujoh goe, beutateumeung plueng-plueng ya. Nyoe hanya lam kitab keu meunan cara tawaf, beutaplueng, beuseumangat. Meunyoe trok keudeh han teumeung plueng teungku, meutadang irot lé gob, pajan aneuk plueng. Meunyoe musém haji ci, iron ju keudeh, tinggai peuteun-peuteun droe sagai, peutipak, peuteupak seutiur sagai tanyoe. Iron ju lé gob, iteupé ju lé awak Turki, iteupé lé awak nyan peuteun sagai, bèk teubiet keunteuet. Bukai lé, bèk taceurita keudeh pun taceurita, bèk taceurita, tapi kadang hana yakin droeneuh pih taneuk. Maka Nabi nyang taperingati malam nyoe, soe Nabi nyan? Nabi yang dirindukan jangankan manusia, Nabi sendiri, Nabi, indatu Nabi. Hanya berkata, soe? Nabi Allah Adam pun merindukan Nabi Muhammad. Dumna rindu Nabi Allah Adam keu Nabi Muhammad. Sehingga dalam saboh sejarah, watèe Nabi Allah Adam ka lheueh neupajoh boh khuldi, sehingga ka neupeutreun u donya lé Allah. Watèe trok u donya, geumeudoa Nabi Adam, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Rabbana zalamna, oh Tuhan kamoe, kamoe ka meuzalém droe-Mu ya Allah, wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, lanakunanna minal khasirin, sungguh kami ini orang yang rugi ya Allah. Rupanya han sép ngon doa nyan geutamah lé Nabi Adam, "Allahumma ghfirli bihaqqi Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Oh Tuhan, neupeuamphon lôn deungon keubesaran, deungon hak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dak basa geutanyoe neukheun lé Allah bak watèe nyan, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Pat taturi Muhammad gohlom lôn peugöt? Geujaweueb lé Nabi Adam, "Ya Allah, lamma khalaqtani biyadika, manakala Engkau ciptakan diriku dengan tanganmu, ya Allah, dengan kekuasaanmu, fayanfukhu ruhi, maka manakala Engkau tiup akan rohku, wa rafa'a ra'si, aku angkat kepalaku. Pada waktu aku angkat kepalaku, ra'aitu fi qawaidil arsy, aku lihat pada tiang aras, lôn kalon bak tiang aras, maktuban, tertulis di sana, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, meutuléh bak tiang aras. Alimtu, niscaya aku tahu. Nyang keujeuet lôn teupeue ya Allah na Muhammad, bak tiang aras ka meutuléh, oh, lheueh nan droeneuh, nan Muhammad nyan. Meunyoe kon Muhammad nyan manusia yang paling mulia ya Allah, kenapa namanya tertulis di sana? Maka aku tahu ya Allah. Geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta ya Adam, benar engkau wahai Adam." Nyan dup Nabi Adam geusangkot droe bak Nabi Muhammad nyang gohlom na Nabi Muhammad. Maka dalam satu sejarah yang lain neupeugah Nabi Allah Adam lam syurga pun, yang di dalam kitab Siyarus Salikin geupeugah, Nabi Adam pernah rindu geuneuk kalon nur Nabi Muhammad lam syurga. Watèe rindu geukheun lé Allah, "Adam, beuet jaroe gata ban 12," geubeuet jaroe. "Angkat kedua ibu jarimu." Ya, hai, ma jaroe, ibu jari. Watèe geubeuet dua boh aneuk jaroe meunoe, dua ibu jari. Geukalon teuk lé Nabi Adam nur Nabi Muhammad bak ukèe. Bak ukèe Nabi Adam geukalon nur Muhammad. Watèe geukalon nur Muhammad nyan, geukeucup nur Muhammad lé Nabi Allah Adam ngon babah. Geukeucup. Maka geukheun lé Nabi Muhammad, "Siapa saja yang mengkecup dikala namaku disebutkan waktu azan," watèe azan kan, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Tacok dua jaroe, takeucup lam babah, tasampoh bak mata, niscaya tidak akan mudarat matanya, tidak akan kena penyakit mata seumur hidupnya, dan tidak akan buta sampai matinya. Ya, kelebihan. Nan deungoe mi? Keudeh nyang tagoe jih nyang deungoe pajoh kacang, nan deungoe? Ka habéh deungoe mandum? Kaji awak. Nyan takai keu ileumèe. Nyan mantong neutem peubuet, ka beureh. Bèk hék jak bak dakwah, meuteupeu dan peubuet. Nyan kelebihan Nur Muhammad. Maka Nur Muhammad nyoe sampai neucok lé Allah neupeuduek bak Nabi Adam. Bak dhoe Nabi Adam. Maka dari Nabi Allah Adam lah turun-temurun nur nyan, jipinah, jipinah, jiminah, jiminah nur nyan sampai kepada Abdul Muttalib. Akhirnya Abdul Muttalib bak saboh uroe geumeudoa bak Allah, aneuk geuh cukup ramé ka. "Ya Allah, neupeulahé keu lôn saboh teuk aneuk agam." Rupanya lahé lah Abdullah. Nur nyang na bak Abdul Muttalib nyan iminah bak Abdullah, ka trok bak Abdullah, Nur Muhammad. Nyang keujeuet Abdullah menjadi seorang pemuda yang sangat cantik, cukup tari Abdullah nyoe. Teuh geujak lam seupôt peungeuh meucahaya Abdullah. Lam seupôt geujak peungeuh. Geuseuôt lé ureueng cureh, "Lakoe lôn bilang nyan ku." Ha, pakon peungeuh lakoe droeneuh geupakèk senter ulèe malam geujak lhôk peulandok. Meunyoe nyan jak peugah hai tameudawa, abéh pulsa na meucap. Abdullah hana payah pakèk senter ulèe, peungeuh meucahaya. Pakon? Nur Muhammad ada pada dahinya. Sehingga Abdullah itu berakhlakul karimah, cukup gèt, sopan santun, sangat gèt Abdullah. Padahai Abdullah sajan ureueng lahé, sajan ureueng mabök geumeu'en, tapi han mabök Abdullah nyang geulahé Nabi tu. Nyoe nyang cukup aneh, sajan ureueng mabök han mabök. Geutanyoe uroe nyoe meubalek. Pabrik sabu-sabu di Medan, mabök ureueng di Aceh. Gob pula ganja, meuketupat pih di Kuta Cane, mabök ureueng di Cureh. Maka tanyoe kon aneh ureueng meuracun inong tanyoe mabök di darat nam peue cap. Abdullah teumasok Nabi geutanyoe geupeulahé sajan ureueng mabök di Tuhan, tapi han mabök. Sajan ureueng meujudi, hana roh meujudi. Geutanyoe meuseujid rot uneuen dayah rot wie, lam lungkiek nyan lahé, agen sabu-sabu lahé. Agen ganja lahé, masya Allah. Ganja di Aceh baroesa na iteumeung lom, lé Medan iteumeung, iteumeung bak koran. 2 ton iteumeung. Utan ini ibang 2 ton. Lagèe bantuan pemerintah pula ganja. Pula ganja lagèe semacam na pengumuman, pengumuman kepada seluruh masyarakat, mari dalam rangka menyambut hari ulang tahun Aceh, mari kita sama-sama tanam ganja. Tentang meunan pengumuman. Nyang meunyoe duduek nan pula ganja, han teupeue lé, ka duduek 2 ton, 2 ton pula ganja. Utak jai-jai iteumeung ganja. Pernah iteumeung lhèe 10 hektar watèe nyan di daerah Seulimum, ka na iteumeung uroe jih. 10 peue 12 hektar. Nyang meunyoe duek nan ureueng pula ganja Aceh nyoe sangkira hana soe teugah-teugah lé ukeue, han teupeue lé, utak mandum ju. Ka pengumuman resmi ju sang. Nyang teutakot ukeue kan, teutakot, hai teutakot, yo teumeunoe na. Karena mandum-mandum piep ganja teungku ka keu gubernur tukang bri lahan untuk pula ganja. Bupati tukang mita dana. Camat tukang mita bijéh. Hai meunyoe ka ureueng piep-piep ganja dum, teuntèe ureueng nyan tapeuduek keu camat ukeue. Ka hana meusoe peuduek lé, cit ka piep ganja mandum. Nyang gura nyang yo teulom watèe tajak seumayang tarawèh. Teungku imum geubeudôh, geukheun teungku imum sigohlom taseumayang tarawèh. Tarawèh malam nyoe teutap 20 rakaat, sigohlom nyan tapiep nyoe lé dua boh am sapo. Lheueh piep bakong dua bak sapo seumayang tarawèh nyan kon 20 rakaat, 200 rakaat seumayang. Nyan cit plai that ulèe ju seumayang ju. Nyang gura meunoe keu kon keudeh u barat, u timu mandum keu. Bukai lé. Nyoe nyang aneh that bak ayah Nabi neukalon. Lahé sajan ureueng mabök, han mabök. Masa jahiliyah nyan teungku iseumah patong beurhala, tapi Abdullah hana roh. Nyoe keuh nyang luar biasa nyoe. Maka meunyoe taeu pakon Nabi Muhammad gèt teungku, pengaruh nyang pertama ureueng syik gèt. Nya, jadi pengaruh dalam kehidupan nyoe nyang pertama ureueng syik gèt. Maka sampai teubiet hadis Nabi, "Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah fa abawahu yahudanihi au yunasranihi au yumajjisanihi." Aneuk nyang lahé nyan mandum putéh gleh, bak ma ngon yah tukang Yahudi ngon Nasrani. Pengaruh that ureueng syik. Abdullah karena beliau berlemah lembut, akhlak mulia, sopan santun Abdullah, dan pemalu Abdullah. Meusti dikeudi ureueng ramé-ramé nyang geugeusé geujak ho laén. Maka karena gobnyan gèt that geujaga droe geuh, meumeurumpok teuk peurumoh geuh. Soe peurumoh? Itulah Siti Aminah binti Wahab. Aminah pih teumon nyan teungku. Seorang wanita cantik, berakhlakul karimah, ahli nyan yang menjaga sopan santun, beradab, tidak pernah membuka aurat, nyang meurumpok peurumoh. Pakon? Karena Abdullah gèt nyan meurumpok peurumoh. Nyang keujeuet umumnya dalam kehidupan geutanyoe geupeugah lé Allah, jodoh geutanyoe sering lagèe nyan teungku. Menurut profesi tanyoe agam geukirém jodoh itu. Meunyoe tanyoe gasien teungku payah that untuk tarumpok peurumoh beukaya, han mungkin. Han, kan seimbang dalam hidup. Ureueng kaya pasti meukawen ngon ureueng kaya teungku. Aneuk menteri teungku nyan hai peukawen ngon aneuk tukang becak. Aneuk menteri meukawen ngon aneuk menteri, atau paling kurang aneuk menteri ngon aneuk presiden meukawen. Meunyoe aneuk bupati teungku, paling-paling aneuk sekda peukawen. Aneuk camat teungku, nyang aneuk camat, tapi camat ngon aneuk keuchik kalau nanti tem peukawen. Di keuchik ngon aneuk sekda meukawen. Menurut nyan, ci neu lôn peugah lé meunoe. Ai, umumnya peugawée ngon peugawée meukawen. Ka nyan? Nyan peugawée kon ngon peugawée. Meunyoe guru, guru meusti peurumoh guru TK, nyan lakoe geuh teuntra adakala. Ataupun lakoe geuh nyang bak rumoh sakét keureuja. Meunyoe peurumoh bak rumoh sakét, nyan lakoe geuh bak kantô keureuja. Meunyoe peurumoh geuh guru SD, lakoe geuh nyan paleng kureueng kantô, meusti keupala SD peurumoh geuh nyan lakoe geuh bak kantô camat atau cit camat lakoe geuh. Maka umumnya lagée nyan, bidan desa meukawen sabe-sabe rumoh sakét. Profesi buet Tuhan. Ureuëng meukat méuh teungku meukawen sabe-sabe ureuëng meukat méuh. Ureuëng meukat ija sabe-sabe meukat ija. Nyan su profesi meukawen. Meunyoe meukat gulée sabe-sabe meukat gulée. Meunyoe meukat kacang, lé ngon thom kawin. Hai meunan menurut nyan. Aci neu, petani ngon petani meukawen. Nyan meunyoe ureuëng tulak moto meu-u, teungku peurumoh keu tukang seumula bagoe. Hai teuntée sabe-sabe jak u blang. Ureuëng jak u laôt, lakoe tukang jak u laôt, peurumoh tukang bui pukat. Lakoe geutukang jak peutani pula pisang, peurumoh tukang meukat karepet. Ci neujak bak ureuëng meukat karepet nyan, inong neutanyong lakoe droeneuh bak kantô teuh geukeureuja meutam geudampa. Peue bak kantô, ma neuh bak kantô ni. Nyoe peulakoe nyan bak kantô, hana mungken nyan meukat karepet. Maka meunan geupeugah Tuhan, meunyoe ureuëng na beuet, nyan sabe-sabe na beuet meukawen. Walaupun sigoe-goe na geubalek Tuhan lam kawan, tapi umumnya lôn peugah bunoe lagée nyan. Pengusaha ngon pengusaha meukawen, artis ngon artis meukawen. Ya, artis ngon artis meukawen. Walaupun uroe nyoe na ibalek-balek, artis dudoe ka meukawen ngon pengusaha, nyan ka lheueh keucewa, ka lheueh keucewa sabe-sabe artis. Ka lheueh meucre-meucre dudoe, hai doh tajak ulém meukawen ngon pengusaha. Nyan artis jak lakée meukawen ngon tanyoe, hai tem, hai tem. Lôn ka lheueh kujak u Jakarta yue lom. Nyan. Hai lôn ka lheueh lôn dakwah trok u Jakarta. Di Cikupa, di Bogor, di Tangerang kan, Cikupa, di Leuwiliang Bogor, nyan di Klender, di Bekasi, nyan di daerah Depok, di Pondok Gede, nyan. Ka lheueh lôn tuan jak. Pih lagot tanyoe keudeh, ya Allah, keudeh, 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 ucureh, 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 nyang keunong. Meunyoe ucureh nyang lagot, jangan doh jak lé berarti. Bukai lé. Nyang na dipeugah meunan geupeugah Tuhan. Jadi meunyoe geutanyoe saleh, geukirém peurumoh salihah lé Allah. Meunyoe lakoe ka saleh peurumoh salihah, teuntée lahé aneuk salihah dan salihin ju dudoe. Nyang lahé keudroe. Meunoe ci neueu, manok teungku, manok, na meukawen ngon iték? Hana teungku, manok teutap ngon manok. Na tom neueu droeneuh, bui meukawen ngon mi na? Hana. Hana. Walaupun selingkuhan, teutap sabe keudroe-droe, sabe-sabe bui. Dak meudeh sigaga bui ka selingkuh ngon mi teungku han. Meungon kaméng han, teutap sabe-sabe bui. Maka meunan laju teungku, meunyoe manok ngon manok, teuntée lahé aneuk manok. Nyan ka hana payah teumiké. Meunyoe ma jih iték yah iték, lahé ju aneuk iték. Ma meunyoe ma jih bui yah bui, lahé ju aneuk bui. Meunyoe ma jih saleh yah saleh, aneuk saleh ju. Saleh, insya Allah saleh. Satu contoh nyang paleng toe lôn peugah. Aneuk peunyanyi neukalon, aneuk peunyanyi, aneuk nyang bak TV nyan, aneuk Paca Ungu keunan. Paca Ungu, na depan kampung. Alah lewat guru goan. Paca Ungu. Manyak ka jih meulagu. Pakon jih meulagu, yah tukang meulagu. Aneuk Uya Kuya manyak ka jih main sulap. Ayah pemain sulap. Meunyoe meunan, meunyoe yah hana seumayang, ma hana seumayang, nyan hana payah tayue aneuk seumayang. Pakon uroe nyoe payah that tayue ureueng bak jak beuet, ayah that geujak bak beuet. Ayah na model ureueng tuha teungku tacok taba meulasah, meusti malam Jumat na beuet, tacok taba meulasah, taikat bak tamé meulasah, lurôh. Nyan. Sebab jih meunoe jih. Contoh. Meunyoe cicém teungku cicém, cicém, meusti tacok miriek saboh, miriek. Na turi miriek? Hana neuturi miriek, meusti sirindét, kana sirindét, meukat-meukat, ijo, kuneng, lagak. Neucok neupasoe lam ceuntra, neuboh makanan di dalam. Neuboh makanan di dalam. Walau fasilitas leungkap that teungku, ijih teutap ikab teungku, ikab puréh nyan. Ikab ceuntra teungku, jicuke-cuke balek geurudang, geurudung, geurudang. Nyan padahai fasilitas leungkap, jipeureulée teubiet teungku, hai duek nyan. Nyan kan. Meunyoe kon bak teumpat droe hai tem teungku. Tapi tuan tacok keubeue saboh teungku taba bak binéh kubang. Tacok ta-eu kubang kok meuleuhop teungku, cukôp leuhop lam kubang. Tapeudong keubeue bak binéh kubang. Nyan hana payah kheun bak keubeue, dipersilakan bak keubeue lôb lam kubang. Hana payah persilakan, igrob keudroe lam kubang. Pakon? Karena kubang nyan teumpat keubeue. Bui teungku hana payah taparoh lam uteuen, cit lam uteuen teumpat jih. Tapi nyang payah that teungku, neubeudôh neutot uteuen mandum, neutôb ubena rumoh, neulét bui, neubuka pintoe meuseujid teungku, neuparoh bui lôb lam meuseujid bui. Nyan hana ilôb. Hana ilôb bui lam meuseujid. Nyan ureueng-ureueng jipok lé bui, pakon cit kon teumpat droe meuseujid jih. Keupeue jak ba ju meuseujid? Nyang keujeuet ureueng han tem jak meuseujid, bèk neujak ba teungku, kon teumpat keunan, lam uteuen cit. Ureueng han tom jak u meulasah, hék jak teunak-teunak dosa, teuma cit kon teumpat jih nyan. Mu meulasah tatulak rumoh geuh nyan, meunyoe geujeuet geulhah rumoh-rumoh geujak laén. Keu alasan macam dum geuh nyan, ka raya that su miet, ka hana beutôi teungku nyoe, si nyan hana beutôi dong imum, nyan keu alasan geuh nyan. Padahai cit han geutem jak. Keusulet that tanyoe nyoe. Tanyong bak sidroe ureuëng tuha, "Pakon neujak droeneuh bak beuet u meulasah, nam beuet malam Jumat?" "Alah, teungku meutuwah ilôn tuan nyan. Ha, ék theun sijuek teungku, asai ka malam ka sijuek, ék lé boh geuh." Nyan meunyoe geumeukat minyeuk, teungku meukat minyeuk, ban beungoh jak cok minyeuk, ho, upaya meuneng. Geupakèk bajèe jakèt, suboh mantong daun-daun, geujak hana geusijuek ma geuh. Suboh geujak. Jak ba gulèe beungoh, beungoh ban beungoh jak hana geusijuek. Di guru-guru ban beungoh, keuuek manoe, ujeuen malam manoe beungoh, meucuk-cuk beungoh, beungoh tu manoe jak meugajar, hana geusijuek, pakon meuseujid hai geujak. Tanyong sidroe teuk pakon hana jak droeneuh jak meunoe, ilôn tuan teungku mata hana pat, droeneuh geuyue seumeubeuet peue geuyue beuet. Yue deungoe beuet peue yue seumeubeuet. Yue deungoe, deungoe pane ngon mata, ka ngon punyueng neujak aju deh. Alasan nyan hana paih mata. Oh, kok raya. Oh, ureuëng buta, ya ureuëng buta. Cit ureuëng buta. Meunyoe geujak mita seudeukah peusaboh nyan geujak. Uroe cukôp tadi ibahu lé aneuk geuh rumoh nyoe tamong teubiet rumoh nyoe jak rumoh jih lang blang. Geuba padé lom. Apa dé geugulam? Buta mata padé geugulam. Nyang meunyoe bak mita raseuki, meunyoe bak beuet, i sampéng meulasah, hanjeuet jak alah hai buta limpap. Nyoe nyang buta lagèe nyan lôn keumeung peugah. Kon beungèh lôn keu ureuëng buta, lôn buta nyan memang ka neubri lé Allah lagèe nyan. Kon beungèh teuh. Mungkin dak geutanyoe mandum kan tareumeng rasa tanyan. Tapi bak hamba ibadat, meulasah ngon geujak. Hana soe ba keu teungku bak mita seudeukah geue keudroe geujak, geurabang tungkat. BL moto gob geuturi. Nyang ku, na pernah sidroe ureuëng buta geumat moto lôn, geuturi moto-moto. Oh, Kijang Innova 2012 ku. Oh, ma BK keu teungku peuet kosong sa, BK, BK geuturi, geupap ku. Geukheun lom, solar teungku. Oh, ma trok bak solar geuteupeue. Lôn tanyong pat teupeue, raya that su bah. Habéh teupeue. Ha, pakon meuseujid hana geutem jak, makon sulet. Sulet. Tanyong sidroe teuk pakon hana jak meuseujid. Ilôn tuan teungku gaki teungku. Asai ka lôn peucikok, hanjeuet peudeupat. Neujak u meuseujid, inan peudeupat. Meunyoe bak jak meurunoe hanjeuet nyan. Meunyoe bak jak tulak moto meu lang blang siuroe geuwèk-wèk geulét-lét moto meu. Nyan peue ka keubakaran? Oh, memang meunan karena ipasoe lam kamera. Buka. Ada lagu dangdut ke, kena cit biasa. Cit deungoe. Akhé jih dakwah malam nyoe lôn bi pasoe lam kasét gawa dakwah. Macam kejadian. Ujeuen pih na, asap pih na, sateuk lhèe peue lom. Agak ada jamok kadang. Bukai lé. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tagisa bak thot bunoe. Meunyoe ma ngon yah ureuëng ibadat, insya Allah akan lahé aneuk-aneuk nyang gét. Satu contoh nyang paleng toe lôn peugah, ha. Ha, aneuk, meunyoe nyang tem. Na tom neu droeneuh meunoe, na saboh rumoh teungku, rumoh ubeut. Rumoh bantuan tsunami nyang ka hana raya-raya teungku. Rumoh bantuan konflik barosa ko BBO rumoh. Kama 2 meter siteungoh kali 3 meter. Lé tapeuduek teumpat éh ngon lemari, nyang jih tabuka pintoe ubé tamong rot jeundela. Tapi meunyoe geutanyoe até teuh lapang, teungku, adak bak teumpat seumpet lapang. Keupeue geuman tanyoe taduek rumoh ubé raya meunyoe até seumpet? Adak ureuëng inong cit nyang bak ureuëng inong. Nyoe kan lagèe lôn peugah. Meusti rumoh ubé raya, sabe meupaké rumoh nyang geukheun hana keupeue keu rumoh raya nyan, mangat kuduek bak jambo kôb. Peunteng até beuseunang. Maka neukheun lé Nabi, Nabi pakon rumoh Nabi ka hana raya teungku, tapi geuteubiet su lam rumoh Nabi. "Baiti jannati, rumahku syurgaku," kheun Nabi. Nabi tinggai lam rumoh lagèe lam syurga. Itanyoe ubé raya rumoh AC dumpeue rata kama pakai AC, tapi iteubiet su dalam babah, "Baiti nari, rumohku neuraka ku." Keujeuet le ureuëng agam sampai hai geuduek rumoh. TV ubé raya geubloe rumoh, tapi malam sapat bak keudè nyang nonton TV ni. Tapeugöt kupi rumoh, meutrèmoh-trèmoh kupi, tapi kupi bak keudè cit ka meurasa, sikhan glah, sikhan uroe geuduek inan. Hai geuduek rumoh, pakon teugeue peurumoh geusakét até, geuneuk cre canggong. Aneuk miet kana peuet boh. Han geucre, mèt-mèt até geuh, udép lagèe lam peunjara geuh. Nyang keujeuet hadirin yang berbahagia, Nabi meunan nyan, rumoh ubeut, tapi lagèe lam syurga lah rumoh. Walaupun hana pajoh sapeue. Nabi ka cukôp sering deuk. Sineuk aneuk kurma na nyang watèe geuwoe Nabi, ban geuwoe geutanyong, "Na makanan?" Geujaweueb lé peurumoh, "Hana sapeue na, ya Rasulullah." Geujaweueb Nabi, "Meunan lôn, lôn puasa." Geujeuet puasa sunat, geujeuet, kon jeuet teuka jula teungku taniet. Puasa sunat. Pi syarat bèk pajoh makanan lé yoh beungoh. Bèk lheueh beungoh ka lheueh Indomie peuet boh tanyoe, cok uroe woe kiban na makanan, hana, lôn puasa jeuet mubuet ju, bang. Hana karu rumoh tangga Nabi, cukôp seunang. Hana karu rumoh tanyoe, wu karu hana pre-pre, di lakoe teumeunak siuroe lhèe goe nyan keu peurumoh ka lagèe jeuet ubat batuk peurumoh. Ci neukalon lôn meupeugah bunoe, meunyoe rumoh ubeuet até lapang Teungku cukôp seunang. Watèe mugrib, na saboh rumoh Teungku, rumoh ubeuet. Aneuk geuh ubeuet saboh Teungku i rumoh. Iazan di meulasah. Bunoe iazan. Hayya 'alas shalah. Ci neuduek neubayang, meusti sangkira meulintèe droe lagèe nyang kiban. Nyang ureueng ka tuha, neubayang lom meusti aneuk droe iazan lagèe nyang kiban, han teunang até. Hayya 'alas shalah. Ikah nyang dara-dara ci keubayang meusti cewek ikah na iazan. Pane teubayang kah nyan, ikah teubayang cewek keu nyang panyang u lagèe hantu. Meunyoe iazan meulimong dan teubayang. Watèe iazan meunan ku, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Saboh rumoh geukheun bak peurumoh. "Hai ho teuh?" Geuseuôt peurumoh di bak dapu bak mon. "Nyang pat ku bak mon." Peue tapeugét? Teungoh kuteuk seumayang. Bagah-bagah beuh tajamaah. Gét, gét, alhamdulillah, neupreh nyan beu siat teuh teungoh kuraki. Geugalak keu jamaah, masya Allah. Lakoe ka siap. Ka lheueh geuleueng tika-tika ngom lam rumoh. Geudong Teungku ka siap ngon bajèe tuluk beulanga, ija krong tuluk kanot. Hai biasa beulangong ngon kanot toto. U rumoh rakwi. Geukheun bak aneuk lam ubeuet nyak, bèk karu-karu ayah ngon mamak teungoh seumayang beuh. Duek, duek nyak, duek nyak. Meunyoe na TV, peuleueng TV aneuk siat. Taseumayang, tapujoe Tuhan nyak. Beudôh ayah geudong, "Allahu Akbar." Peurumoh rakwi, "Allahu Akbar." Ibeudôh aneuk lam ubeuet Teungku idong di sampéng yah. "Allahu Akbar." Abéh Fatihah. Abéh baca Qul huwallahu ahad, geurukuk ayah, "Allahu Akbar." Di aneuk miet rukuk, "Allahu Akbar." Iya tiyah. "Sami Allahu liman hamidah." Aneuk miet sujud. Lheueh sujud bak tika, mi eu tatiyah ngon ma. Di ayah ikam pikiran nyoe, nyoe aneuk beudôh, aku sujud. Na rumoh lagèe nyan? Na. Na. Soe po rumoh? Nyang seuôt na, muka hana malèe. Rumoh meunyoe hana seumayang pane na. Ya ka rumoh nyang na seumayang, peue dak peugah le, cit le tan seumayang pane na. Nyang lôn peureulèe peugah soe aneuk nyan soe peurunoe jih, na, rukuk, sujud soe peurunoe. Ka hana geuyue. Tapi karena ma ngon yah seumayang. Nyan kan peungaruh that ureueng syik. Manyak ka rukuk sujud. Mati tiep uroe nyan peubuet. Apalagi lheueh seumayang, geubeudôh ma khum bak teuôt lakoe. Lheueh meuseulaweuet-seulaweuet bak teuôt lakoe. Hai ho neuh. Teuôt lakoe nyoe pat aku. Neupeuamphon dosa lôn lahé batén donya akhirat. Ka 17 thon ka tanyoe lam rumoh tangga. 17. Kadang na nyang geupeugah ka 12 thon tanyoe meurumoh tangga, 12 droe ka aneuk miet. Hana teuntèe raseuki teuh. Hai raseuki tanyoe, hai 12 thon, 12 droe raseuki Teungku. Hai na ureueng nyang 50 thon geumeukawen meusaboh hana aneuk miet. Kok cukôp le? Cukôp le uroe nyoe keujadian, Teungku, kôp treb geumeukawen hana aneuk. Payah geucok aneuk-aneuk gob. Inul Daratista aneuk jih payah ipeugöt tabong uroe nyoe. Itabong, itu tabong meuné, tabong gas rumoh. 1 miliar payah ibloe, baru na aneuk miet. Dum artis-artis hana aneuk. Mai tanyoe 12 thon, Teungku, 12 droe. Extra jos barang. Bukai lé. Sidroe ureueng inong geucom bak teuôt lakoe geukheun, "Ho neuh bang, 15 thon geutanyoe ka tameurumoh tangga. Hana lôn tuoh lom keuseunangan, hana lôn tuoh lom lôn peubahgia droeneuh, kadang hana bahgia meukawen ngon lôn. Lôn hana lôn tuoh lom nyang hawa droeneuh kiban, nyang selera droeneuh pakriban. Droeneuh hana tuoh selera neuh teuka sapeue. Tapeugah masen, tapeugah bèk, bèk masen, beudabeue, tapeugah tabeue, tapeugah kureueng that sira. Meukadup nan treb ka lôn ngon droe, hana lôn tuoh peubahgia droeneuh, ka rugoe lôn jeuet keu peurumoh bang, neupeumeu'ah dosa lôn bang. Masya Allah. Geugusuk bak ulèe lé lakoe. Meu'ah bak lôn, amphon bak Allah, gata beujeuet keu asoe syeuruga. Ayyu imra'atin matat wa zaujuha radin anha dakhalal jannah, kheun Nabi. Bila maté sidroe ureueng inong meurumpok ridha lakoe, ureueng inong nyan tamong syeuruga. Syeuruga geutamong nyan mata syaa, teuh nyang mungken, teuh nyang galak droe. Di keulebihan ureueng inong teungku jeuet tamong syeuruga, piléh teuh nyang heuet droe. Beda tanyoe agam. Tanyoe agam han jeuet piléh teungku teuh nyang geutamong, nyang keu nyan tamong ju. Meusti syeuruga tanyoe kan syeuruga meutingkat-tingkat tanyoe teungku. Daerah nyoe syeuruga padum boh? Nuraka tujoh, syeuruga lapan, kan ya? Ha, lapan boh tingkat. Meusti tanyoe meurumpok tingkat peuet. Nyan jeuet kheun, "Ya Allah, lôn tingkat limong." Geujaweueb lé Allah Taala, "Han jeuet, nyang keunan awaknyan ibadat pulan-pulan, kah nyoe, nyoe inan juduek." Han jeuet dawa-dawa. Tapi ureueng inong jeuet teungku, pakon? Karena tingkatan ibadat leubeh tinggi tingkat ureueng inong ngon ureueng agam. Ureueng agam saleh, ureueng agam dua boh teumpat, dua boh taat nyang ka saleh. Taat keu Allah, taat keu Rasul, ka saleh ureueng agam. Tanyoe taat keu Allah, taat keu Rasul ka saleh. Ureueng inong taat keu Allah, taat keu Rasul. Tamah tamoh saboh teuk taat, taat keu lakoe, baru kira ureueng inong salehah. Maka lhèe boh tingkat nyang keujeuet hebat ureueng inong ngon ureueng agam. Maka ureueng inong saleh nyoe payah bak tamita. Sampai teubiet lam kitab, lam geukheun lé Nabi, nyang bak-bak Jannah na teungku buka, meutuléh nan, "Al-mar'atu salihah kal ghurabil a'sam." Ureueng inong saleh lagèe tamita aak putéh dua sayeuep. Nyan aak putéh dua sayeuep pat tamita uroe nyoe. Jangankan aak putéh dua sayeuep, aak itam hana lé Aceh. Aak nyan keu itam ku itam lheueh aak. Hana teumeung lé Aceh. Lôn tiep malam neuku lauteun lewat, lewat Telung Ék keudeh u Tangse, kadang-kadang yue rak noe trok Takengon, lôn woe dari Takengon malam. Nyan teutereng that nyan bak lam gunong-gunong. Tapi hantom lôn eu aak nyan saboh lé. Itaturi aak, imusu jih aak. Watèe lôn pernah diundang Malaysia, lôn tuan dakwah Malaysia. Na lôn jak Malaysia teungku. Apa cut Teungku Faisal Hadi jih keu panitia jih. Teungku tanyong bak Teungku Faisal Hadi nyang ujong blang. Apa cut geuh nyan, jeuet panitia di Singapura, di Kuala Lumpur di. Nyang watèe lôn dakwah di Malaysia, lôn éh di Pantai Dalam di Malaysia. Lôn kalon teuk di Pantai Dalam nyan bak binéh jalan nyan cukup jai aak. Ateueh bak kayèe nyan aak mandum uroe. Lôn tanyong bak meulintèe Abu Idi Cut, nyan nyoe aak nyoe bah. Lôn kalon dua taipo, aak, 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 nyan keuh barô teumeung aak lom. Berarti teuingat lôn, aak nyang na di Aceh hana lé, ka habéh urôh paspor ka jak Malaysia mandum. Meunyoe meunan dum aak itam payah tateumeung, apalagi aak nyang putéh dua sayeuep. Meunyoe meunan nyang taneuk peugah untuk mita inong salehah nyan payah meureumpok. Payah that. Nyoe di Cureh nyoe tapeureulèe keu inong saleh sidroe teungku payah tareumpok. Inong salah dua boh tronton na barang. Ya. Nyang keu payah that meureumpok inong salehah. Jadi meuhai that sampai geukheun lé Nabi, "Ad-dunya mata' wa khairu mata'iha al-mar'atus salihah." Donya nyoe hiasan, sigat-gat hiasan nyang keu inong nyang salehah, nyang keu payah that tareumpok hiasan nyan. Payah jih teungku. Lagèe ureueng mita batèe lawét nyoe, nyang ureueng uroe nyoe kan, oh, nyang taeu binéh jalan ka meutamong-tamong gadoh ata batèe nyoe giok-giok, nyoe mudah rezeki nyoe. Nyang geupeugah lom nyoe asai le péng lam kantong han susah. Nyoe le péng pane susah. Ah, eusok batèe incin ubé-ubé raya, nyoe teugeulawa asai maté asai. Nyoe peugah nyoe gèt that, nyoe ceumpaka putéh, nyoe ceumpaka madu, nyoe beulimbeng, nyoe, nyoe, nyoe. Pane batèe nyang gèt sidua aneuk teukai. Nyang keu batèe nisan bak ulèe sineuk, bak akhé sineuk. Nyan batèe nyang na manfaat. Leupah batèe jrat tabang tadi nyang nyoe gèt bang, nyoe giok asli. Nyoe neuasa aju keudroe neuh sineuk bang. Peue dua bak ulèe neuh tuléh nan-nan ju lé bawai ngon ateueh sama dia. Nyan ka pungo ureueng ngon batèe lawét nyoe. Meugreb teungoh gob ibang teungoh meutamon bak uet batèe nan. Au batèe ya nyoe lagak that nyoe, nyoe asli barang. Yum 15 juta sineuk. Na nyang 15 juta ngon, na nyang 25. Nyan batèe giok, geubloe 15 juta jak umrah, ma. Cukôp, kan sulet lagèe lôn peugah bunoe. Ah, kan sulet that nyoe. Meunyoe keudeh han takarat. Maka hadirin yang berbahagia, tapuwoe bak thot bunoe cerita. Nyan Abdullah teungku meureumpok ngon Aminah. Nyang keujeuet lahé Nabi Muhammad gèt, Abdullah gèt. Rupanya meunyoe tanyoe gèt teungku geukirém keuluwarga nyang gèt lé Allah. Rupanya, nyan meunoe. Supaya ngat meureumpok peurumoh salihah, na peureulèe meureumpok peurumoh beusaleh, na peureulèe beumeureumpok aneuk beusaleh. Nyoe droe teuh nyang peurtama beusaleh, tanyoe nyang agam beusaleh. Syarat geutanyoe ngat tareumpok ngat saleh tanyoe teungku makanan peureulèe peungaruh that dalam keuhidupan. Nabi neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malu salihah." Hai ureuëng meuiman, tapajoh lé gata beugét dan tabeuramal lé gata amalan nyang saleh. Yani awai pajoh dudoe beuramal. Itanyoe uroe nyoe awai amal, amalan peubuet laju, pajoh hana eu. Padahai pajoh peunteng that. Geupeugah lam kitab, lam hadih Nabi, lam hadih Nabi, jeuet teungku seutôt hadih nyan. Nyoe hadih ka tuwoe lôn matan ka tuwoe, tapi na hadih nyan. Geupeugah lé Nabi, sidroe ureuëng meunyoe ka ipajoh hareuem bila jih teungoh jibeuet. Nah, ureuëng beuet, ureuëng beuet geupajoh hareuem, Allah geubri bala lhée macam ateueh ureuëng nyan. Di antara lhée macam nyoe nyang satu pasti meureumpok. Pasti meureumpok. Salah saboh di antaranya pasti meureumpok. Nyoe ureuëng beuet beuh, ci deungoe, nyang na beuet, nyang hana beuet, hana peudeungoe, daripada deungoe macam hana tabeuet. Meunyoe tanyoe teungoh tabeuet tapajoh hareuem, geubri bala nyang peurtama, maté watée muda. Geupeumaté watée muda, Tuhan. Meusi teukeudi watée muda hana maté paki, meureumpok bala keudua. Bala keudua geupeugah lé Allah geutanyoe jeuet keu peumbantu ureuëng rayeuk-rayeuk, peumbantu raja. Meusi teukeudi, teukeudi teupeugah, tanyoe beuet nyoe, jeuet runoe tatamong jeuet keureuja bak kantô. Tanyoe bak kantô jeuet keu peusuroh gob. Padahai tanyoe ka lheueh taseumeubeuet glah-glah 7, hidayah. Ka glah 10 taseumeubeuet. Tabeudôh tajak keureuja bak kantô, jeuet keu peusuroh gob. Jeuet keu aneuk buah gob, meuiboh-boh tato. Teungku, neupinah glah-glah nyan teungku ka trok jamé. Bak tanyoe pinah glah. Teungku pinah nyan tiga keudeh, teungku cok pulan nyan, teungku cok puléh. Iboh atô tanyoe. Nyoe gara-gara ureuëng nyan geupajoh hareuem watée geubeuet. Seubeunarnya ureuëng beuet Allah ka geujanji, "Yarfa'illahu alladzina amanu walladzina utul ilma darajat." Allah geuangkat darajat ureuëng nyan. Ureuëng nyang na iéleumé jeuet keu peumimpin gob, tukang yue gob, tapi uroe nyoe teubalek gobnyan yue-yue lé gob. Nyan peungaroh hareuem pajoh lam watée beuet, watée teuma geubeuet. Peue ata nyang tapajoh nyan, wallahu a'lam. Ingat-ingat keudroe. Meusi teukeudi bala nyan pih han meureumpok, bala nyang keulhée geupeugah lé Allah, geupeuudeb sajan ureuëng bangai. Nyoe pih cukôp hék. Geupeuudeb sajan ureuëng bangai. Paleng kureueng meusi tapeugah, geutanyoe teungku-teungku geupeugah jeuet keu geuchik lam gampông. Ureuëng gampông bangai mandum nyoe cukôp hék udeb deuh. Ata ureuëng gampông peugah han jeuet tadeungoe tanyoe, ata tanyoe peugah pih han deungoe lé ureuëng gampông, keupeue jeuet geuchik. Ipiléh, ipiléh tanyoe, lé ipiléh meuteunak-teunak teuma tanyoe, meukuboh-kuboh teunak tanyoe, bak-bak keudè peue geuchik-geuchik aram jadah. Nyoe ureuëng nyang bai piléh jan lebo-lebo. Mangat keu lam uruek tabloh-bloh, lé ipiléh tanyoe jak teunak-teunak tanyoe. Nyan keuh. Udeb ngon ureuëng bangai kok susah ngon hék. Itu nyang tapike meunoe. Mangat that ngon ureuëng bangai. Pane mangat? Ci neueu contoh lôn peugah ngon ureuëng bangai. Nyoe lôn peugah ngon mangat neuseumike mantong. Ci neumeu'en bola, meusti bola badminton, meu'en bola badminton. Meunyoe droeneuh carông meu'en, aci neulawan ngon aneuk miet sigoe. Neupeudong aneuk miet ideh meusigoe, hantom imat raket, neujok raket bak jih, neudong droeneuh blah runoe nyang carông. Neupéh teuk, idroeneuh paih neupéh teuk jih, tung, jih tung mipéh keudeh ulée. Beudôh jak cok lé bola keudeh. Tanyoe pupah lé keudeh, tung-tung lé keudeh lom, jak cok lé bola keudeh. Nyai mong blah goe, teungku ka teusét lidah teuh. Dudoe bah meu'en kah lé nyan. Hai mele. Pakon lawan hana paih. Ngon ureuëng bangai, tapi ci dong blah deh beucarông, tanyoe blah noe carông ku. Tuap, tuap. Jiseumih blah deh, tacok blah noe, tuap. Rak likot tacok, tuap. Pam lé taboh. Nyan ci cukôp selera ku peuet boh sét, teudong. Tapi meunyoe ngon ureuëng bangai tum, tum, tum lé poh keudeh ka uncong rumoh gob. Jak cok lé bola, cut lé bola. Tapoh lé keunoe tum lé ka blah deh pageue lé. Ipéh lé teuk-teuk kalang ié lam kacok, tik raket-raket, cok raket-raket kah. Nyan saboh contoh lôn peugah. Nyan ben pike mangat udeb ngon ureuëng bangai. Ngon ureuëng bangai sapeue tapeugah até. Tapeugah kitab, ai jih hana deungoe hanjeuet kitab. Udang dawa man. Ka lagée ureuëng dawa mulod nyoe, hanjeuet mulod bidah buka pat kitab ka jih pitang kitab. Tapeuleumah kitab tanyoe pitang jeuet. Udang dawa ngon jih tacok tasimtop ilang lueng. Nyoe ka hanjeuet peue dawa. Maka nyoe peungaroh teungku kareuna pajoh hareuem. Alheuh nyan tapajoh hareuem, teungku ban tapajoh hareuem, makanan peungaroh, makanan hareuem, ban sigoe tapajoh meutitek lam até teuh itam. Jameun geukheun-kheun lé ureuëng tuha jameun, aneuk miet bék jieb kupi itam até, nyan kon. Nyang geupeungeut geutanyoe keuneuk jieb keu gobnyan. Dak meudeh bék meunan cara geuteumeungeut. Pane jieb kupi itam até? Meunurot ahli medis, ahli keudoktoran, na dokto malam nyoe? Meunurot ahli keudoktoran, aneuk miet teungku cit gét tabi kupi. Aneuk manyak ubeut-ubeut nyan, kok gét bi kupi. Tapi bék seuréng that cit. Neubi kupi beuseuuem bacut. Bék seuuem that teuh lidah. Neupeujieb kupi seuuem. Tapi beukupi asli, kupi takengon na kupi droe. Bék kupi nyan na kupi mik, nyang kupi mik cukup bahaya raya su na mik. Hai kupi mik kiban raya su. Buka. Alèh nyan bèk kupi Nescafe. Bi kupi keu aneuk miet. Anti step. Makna step nan teupeue meunyoe basa tanyoe sawan. Jok kupi keu aneuk miet. Nyang itam até kon kupi jih, peue cit pajoh hareuem itam até. Ban kai pajoh hareuem teungku nyan roh laju meupajoh laén lom laju. Hareuem jih meusambong ku. Meusambong hareuem. Aci neueu contoh lôn peugah, sidroe ureueng meunyoe ka meujudi teungku nyan ka mabök. Ban ka mabök ka meuzina, ban ka meuzina nyan ka membunuh. Nyan sambong jih meusambong. Buet hareuem. Contoh neueu, asai ka tapeubuet hareuem, meusti tok jih lé hareuem laén. Sidroe ureueng hana geumanoe junub, ureueng hana manoe junub na geuseumayang? Hana. Hana ka meusambong. Ureueng ban hana seumayang teungku, hana meudoa, hana meudoa, hana beuet Quran, hana seumayang, ban hana seumayang, ujong-ujong hana rhah iék. Nyang ureueng meu'en bola hana rhah iék. Hana seumayang. Meusti tandeng bak lapangan, hana cit lapangan inoe, lapangan rayeuk kan. Meunyoe lapangan binéh gampông, lalang lom, toe uteuen bacut sakét, iplueng jih lam uteuen, itoh ju gok-gok dua gai, ipeu lu, iplueng lom. Nyan supir-supir moto kon mandum teungku, kon mandum. Tapi le nyan, nyang model hana seumayang ku, idang bak jalan, ipeudang bak ban itu. Ibeudôh ipeu lu, ék lom. Pakon peugah teungku nyoe ata fakta-fakta lôn eu ngon mata ulèe. Seubab lôn ureueng jak bak jalan malam. Nyan gara-gara hana manoe junub, hana seumayang, ban hana seumayang, hana rhah iék, ban hana rhah iék teungku, hana beuet Quran, hana seumayang, ujong hana puasa, ban hana puasa, hana boh fitrah, hana, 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 hana ujong. Nyang keujeuet, hareuem nyan persis lagèe tanyoe hu beusoe beurani, teungku tacok beusoe beurani tahu lam kawan beusoe nyoe, ubena beusoe nyang jeunih, beusoe iteugom beusoe beurani. Tapi meunyoe kon beusoe beurani, idang keudroe, kaca kuah, idang keudroe, hana iteugom beusoe beurani. Adak boh beurani dak beusoe, kaca kuah, ijeuet gom. Meunyoe meunan hareuem, iseutôt hareuem. Haleue, iseutôt haleue. Iseutôt haleue. Ban ka tapeubuet haleue, haleue aju. Sidroe ureueng geumanoe beungoh, geubeudôh seumayang suboh, ka na seumayang suboh, ka geumanoe junub, lheueh manoe junub, ka geuseumayang suboh. Lheueh seumayang, na meuratéb, na meudoa, ban ka na seumayang nyan, na baca Quran, ban na seumayang, na beuet udoe. Na, na aju, na meuseudeukah, na fitrah, na jakeuet bagi nyan, na aju. Tapi peungaroh hareuem bunoe teungku gara-gara tapajoh nyoe. Haleue nyan han meusapat jih ngon haleue teungku, haleue ngon hareuem han meusapat. Jameun geukheun lé ureueng cureh, ureueng gampông nyoe, jameun that nyoe. Nyoe jameun nyoe awai yue gohlom teuingat droeneuh dan gohlom teuingat lôn na teuingat. Hai mantong jameun that, dum na jameun mantong boh ubi keu bu, u keu eungkot, asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Ati treb that. Geukheun lé ureueng tuha jameun, "Aneuk, minyeuk ngon ie hai meusaboh beuh. Minyeuk ngon ie hai meusaboh." Ternyata ureueng jameun baru geuprediksikan minyeuk ngon ie han meusaboh. Ternyata hari ini survei membuktikan ie ngon ie hai meusaboh. Ie masen teungku hai meusaboh ngon ie tabeue, han patéh. Meunyoe hana patéh gampông nyoe malam nyoe jeuet buktikan. Nyoe gampông nyoe masen peutabeue ie. Ie lam mon ngon gampông nyoe tabeue peue masen? Tabeue. Cicok bo neuyue bo beulhok. Beulhok neuyue bo nyoe ie masen di miyueb. Meunyoe ka lewat lhok jibo bisa masen di miyueb. Atawa meunyoe watèe ie masen neuyue bo beulhok lom, ie miyueb pasti meurumpok ie tabeue. Maka bak binéh laôt sering that teumeung ie tabeue. Watèe nunggu, bèk lhok bo. Meunyoe meunan ie tabeue kadang-kadang di watèe, kadang-kadang ie tabeue di miyueb, kadang-kadang ie masen di ateueh. Masen ngon ie, masen ngon tabeue hana bersatu. Malah di satu versi on the spot, ya kan? Bak Trans 7, bak TV pernah dipeugah di Meksiko, nunggu. Di Meksiko pernah ditemukan oleh penyelam di bawah laut ada sungai. Lam laôt di miyueb that na krueng ie tabeue. Meunyoe hana patéh lagèe lôn peugah malam nyoe bak aneuk muda nyang ji internet, neuyue tuléh bak internet, sungai di bawah laut. Nyoe ibuka na krueng miyueb laôt. Malah nyang aneh di Meksiko teungku na laôt geupeugah lé Allah teungku, geupeugah lé Allah meukoh laju meunoe sikhan teungku, blah rat noe ie masen, blah rat noe ie tabeue, sikhan dah keuthao ju. Cukôp seunang daerah nyan tajak u laôt teungku, wan tajak sab tatiek ie tabeue lé kab baci tabalah bom radé teugom di surée. Hai kab bom poi kab baci blah rat noe kan ngon cangguk dah kawé bom tabalah ré lak ie masen teugom di surée kam tu ngaraya alam ni. Hai siblah tabeue siblah masen kan cukôp mangat. Meunyoe meunan dum ie masen tidak bersatu dengan air tawar, apalagi halal dan haram, jauh that, han meusapat jidua. Nyang keujeuet ureueng nyang pajoh hareuem teungku ban geupajoh mangat, mangat. Iseutôt lé hareuem laén, roh meupajoh lom, roh meupajoh lom. Nyang keu meunyoe tanyoe hana ileumèe teungku, tuwoe ta-istighfar keupada Allah, tuwoe talakèe amphon, cit mangat laju bak hareuem nyan. Nyan kan lagèe ureueng lop internet. Meunyoe ureuëng buka internet, selalu ipeungeut lé internet, plak tabuka. Ipeugah lom nyang leubeh meragukan, lop lom ukeue, buka lom, ipeugah lom, sangkin semakin penasaran. Meusti malam beungoh dak hana minah-minah nyan. Nyoe keuh meunan udeb lam donya. Ipeulalé, ipeulalé, ipeulalé. Ban ka tapajoh hareuem mangat, mangat hareuem nyan, mangat, leumah akai, leumah, leumah, leumah ata hareuem nyan. Roh meupajoh sabe itam, itam, kreueh até. Meukreueh até, watée kreueh até, kreueh lidah. Nyan nyang cukup biôh, naudzubillah minha. Apa hubungan hati dengan lidah? Na nunggu hubungan hati dengan lidah. Cina, iman manusia ikrarkan dengan lidah, tasdikkan dengan ha ni. Teuma meunyoe até nyoe han ka kreueh teungku kiban ikrar lé lidah, ji ikheun lom lé lidah. Ité nyoe kan meunoe, "Asyhadu an la ilaha illallah." Nyan ikheun lé lidah. Iseuôt lé até, "La ma'bud bihaq illallah." Nyan ikheun lé até, hana Tuhan yang sebenar-benar sembah melainkan Allah. Ma meunyoe até nyoe ka kreueh, aku meukreueh di lidah, ma han jeuet ikheun. Nyang keujeuet watée maté ya teuh. Karena le that tapajoh hareuem teungku watée maté geupeucap lé teungku imum. "Asyhadu an la ilaha illallah." Atau geupeuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah teusét lidah. Meuhan teujeuet takheun. Iteubiet su, "Oh." Nyoe teungku imum batat bacut kheun peue ok, ma keu ok. La ilaha illallah. Oh, ngon mata teubli meunan. Lalu takheun ka keu ok, ok, ka keu ok inan. Keumah ma keu. Tapi meunyoe tapajoh haleue teungku, di balik itu, asai tanyoe tamita haleue, Allah geukirém nyang haleue nyang leubeh luar biasa. Di likot haleue nyan na hikmah nyang cukup rayeuk teungku. Allah hana buet sia-sia udeb-udeb. Sidroe ureuëng jak mita rezeki haleue, meunyoe maté geuh geumeureumpok pahala syahid. Leubeh-leubeh jameun nyoe cukup payah tamita haleue. Meunyoe kon dalam peugah teungku kalon lam kitab nyoe. Allah geukeubah bonus likot nyan. Malah na geukeubah rezeki nyang luar biasa meunyoe tamita nyang haleue teungku. Saboh cerita lôn peugah. Sidroe ureuëng jameun cukup saleh teungku, saleh that. Dalam keusalehan geuhnyan teungku jangankan ata hareuem, ata syubhat hana geupajoh. Nan tuoh ata syubhat. Syubhat ma bainal halal wal haram, di antara haleue ngon hareuem, reumang-reumang. Nyoe keuh nyang hantom nyang hana geutuoh lé ureuëng kadang. Cina ulôn meupeugah nyoe antara haleue ngon hareuem. Reumang-reumang. Kiban contoh teungku, tanyoe tapeulara manok, ureuëng sampéng rumoh tanyoe geupeulara manok. Manok biasa teungku meunyoe ka ineuk toh boh ikatot. Ka katot, ka katot, ka katot, ka katot. Nyan tanda manok ka itoh boh. Keubeutulan manok geutanyoe ka ikatot, manok ureuëng sampéng rumoh pih ka ikatot. Tabeudôh geutanyoe beungoh tasampôh broh bak leuen teungku. Meumeuteumeueng teuboh manok lam bak bungong. Nyoe soe po boh manok nyoe? Nyoe ka hana jeulaih. Taneuk peugah boh manok geutanyoe, manok ureuëng sampéng rumoh pih na ikatot, kadang cit manok ureuëng sampéng rumoh barô jak-jak keunoe bak fitness ka teutot boh. Taneuk peugah boh manok ureuëng sampéng rumoh, kadang cit manok geutanyoe bak ayôn nan teutot boh. Nyoe ka hana jeulaih. Nyoe meunyoe tingkat ureuëng sufi, nyoe hana pajoh tanyoe. Nyoe meuragukan. Nyang keu nyan kheun syubhat. Meunyoe tingkat geutanyoe uroe nyoe pane na meunan teungku, tanyoe tapeulara iték, gob ipeulara manok, meuteumeung boh manok lam lampôh tanyoe, ta alasan keuneuk pajoh, tapeugah bak nami, "Boh iték agam." Ka eu boh iték agam itoh reuboh ju nyak. Untông hana itoh lé iték, kon boh lôn, boh lakoe wadron kadang. Alasan. Boh iték agam, na geuboh iték agam itoh boh, keu alasan. Padahai cit ata neuk ngut ata gob. Ata sigoe-goe binatang nyan na nyang beungéh keu geutanyoe, bék neupiké hana beungéh. Binatang beungéh geutanyoe. Andai kata tateupeue bahasa jih peugah haba teungku, binatang beungéh geutanyoe. Hana beutôi. Keunan aneuk tanyoe batat-batat that, watée ka palak teuh takheun keu jih, "Adoh hai, lagée asée kah?" Oh, aneuk manyok lagée asée. Meusti contoh tapeugah tanyoe kan teukeudi icue céléng meuseujid, meusti céléng meuseujid icue. Ban tateumeung, "Man kah lagée asée buet keuh." Nyan sangkira jih ipeugah haba asée, teungku iseuôt lé asée. Oh, bék neupeusaban lôn ngon jih. Paléh-paléh lôn hana kuacu céléng meulasa itu. Ha, tu. Ya kan? Nyang keuji asée beungéh geutanyoe. Ha, peugah lagée bui kak. Untông ni oleh bui, oh, bék na saban lôn jih, bang. Lôn lauteun, hana lagée nyan buet ku. Paléh aneuk droe lom itu oleh bui. Nyang keujeuet, itu nyoe bak mangat that, bak peudaleh keu binatang. Maka hadirin yang berbahagia, ka lheueh lôn meupeugah bunoe ata syubhat. Sidroe ureuëng saleh jameun teungku, jangankan ata hareuem, nyang ata syubhat lagée nyan hana geupajoh. Rupanya teungku watée deuk geuh hana geuteumeung makanan, nyang ata hareuem teutap hana geucok. Sehingga bak saboh uroe meudeuk geuh teuk, cukup brat deuk. Ka dua uroe hana geupajoh makanan, deuk that-that ka. Lam deuk that-that nyan hana geutuoh pike lé, ka meusiet-siet pruet geuh teungku, meugeujak teuk bak binéh krueng geujak deueng. Geudong bak binéh krueng geucok ié geurah-rah muka. Teungoh geurah-rah muka teungku, geusampôh lé ie, geupasoe lé ie lam babah. Ngat gadôh deuk. Rupanya bak geutikui sigoe teuk, geukalon teuk boh geulima hanyot saboh lam ie. Teuingat geuh, pucuk dicinta boh geulima pun tiba. Geucok boh geulima geupajoh. Óh lheueh geupajoh teungku meuteuingat geuh teuk, masya Allah. Boh geulima nyoe na bak. Meunyoe na bak teuntèe na po, meunyoe na po hana talakèe idin hareuem, pajoh hareuem sama dengan pajoh apui nuraka. Nyang keujeuet geupeugah huköm lam kitab, andai kata tanyoe hanyot bak teungoh laôt, hanyot pisang saboh isi, hanyot bui saboh, nyan teuh leubeh mangat tapajoh. Keu leubeh mangat pajoh bui urusan. Kon mangat bui basa jih teungku. Mangat urusan bui. Ngon bui lheueh tapajoh, ka habéh urusan. Talakèe amphon bak Allah. Tapi meunyoe tapajoh pisang, urusan na po. Hablum minallah ngon hablum minannas leubeh mudah hablum minallah. Meunyoe geutanyoe ngon Allah, lakèe amphon ka habéh. Tapi meunyoe urusan ngon manusia nyoe teungku, meunyoe gohlom jipeuamphon manusia, han geupeuamphon lé Allah. Satu contoh taubat, meunyangkot ngon Allah dosa, seumayang, tinggai seumayang, qadha, bèrèh. Geupeuamphon lé Allah, lakèe amphon bak Allah. Tinggai puasa, qadha puasa nyan, lakèe amphon bak Allah, bèrèh. Tapi meunyoe meunyangkot ngon manusia, peureunah tacue ata gob, nyan hana peue lakèe amphon bak Allah meunyoe gohlom tapulang ata gob. Meusé honda gob tacue, nyan hana peue jak seumayang-seumayang honda cu nyan, neupeuamphon ya Allah, honda cu taék ju tapi hana geupeuamphon. Jak pulang honda nyan lé. Meusé teukeudi ka lheueh tapoh gob, paki teungku, payah jak lakèe idin bak geuh nyan, atawa theun poh keulayi. Peugah bak nyan, nyoe lôn keumeung taubat. Teuma ka lheueh lôn poh droeneuh jameun dua goe lôn sôh. Na neupeuidin, geuseuôt lé ureueng nyan, "Peuidin meunyoe gohlom kuhambo kah dua goe." Meunyoe meunan neupoh lôn teungku. Payah theun poh. Meunyoe ka lheueh cue ata gob, jok pulang. Keucuali sipeue nyang hana payah ulang keulayi, meuzina nyan hana payah ulang lé. Bèk sampoe watèe keuneuk taubat, jak jak bak yah, "Lôn tuan uroe jih teungku meunoe, hom ka meuramah sigoe ngon aneuk droeneuh, ka lheueh lôn aléh hom kiban bak binéh panté nyan teungku. Bak beudôh-beudôh, bak meu-ék-ék ateueh ban, rupanya boco ban meu-ék ateueh jih." Mampu teuma, nyang keu nyoe lôn keumeung taubat teungku, nyoe ka han lé teungku, ata nyan lôn keumeung tulang keulayi teungku, teuma ka lheueh lôn jih ngon jih neubi lôn ulang sigoe teuk teungku. Nyan payah tarek parang bak takue ata. Han jeuet ulang lé. Bèk jak lakèe ulang lom. Bèk jak peugah uroe jih lôn peurekosa jih, uroe nyoe bah jipeurekosa lôn. Bukai lé, nyang lôn keumeung peugah ureueng saleh bunoe. Ureueng saleh bunoe teungku deuk ata ka geupajoh boh geulima. Tinggai geuh boh geulima nyoe na bak, na bak na po, na po sama dengan hana lakèe idin hareuem, pajoh hareuem, pajoh apui nuraka, ho tajak. Di akhirat geusak apui nuraka lam pruet, ho tajak, paki lé. Meunyoe meunan, supaya bèk geusak apui nuraka lam pruet, payah seutôt bak. Ngak meureumpok po. Geubeudôh teungku meugeujak teuk. Geujak bak binéh krueng nyan sabe-sabe geuseutôt bak binéh krueng, geujak, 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 geujak kalon pat na bak geulima. Ka sikhan uroe geujak geukalon teuk bak geulima sibak paih bak binéh krueng. Bak saboh lampôh paih bak binéh krueng. Cabeueng bak geulima keudéh ateueh krueng. Teuingat geuh nyang keu boh geulima nyoe nyang rhot lam krueng. Geubeudôh geujak aju bak lampôh nyan geukalon teuk sidroe ureueng teungoh keureuja-keureuja lam lampôh nyan. Geubi saleuem, "Assalamualaikum." Geutôi lé ureueng keureuja nyan, "Waalaikumsalam." "Teungku, nyoe pat?" "Nyoe basa tanyoe meunoe kheun, Teungku, lôn tuan ka meuramah." Geutôi lé ureueng keureuja nyan ka meuramah jibi tantan. "Nyoe Teungku kon meuramah soe, meuramah bruek ih." "Pakon?" "Lôn tuan deuk ka dua uroe hana meurumpok makanan. Bunoe beungoh bak rah-rah muka binéh krueng ka keu lôn eu boh geulima saboh ka lôn cok lôn pajoh. Dudoe barô teuingat boh geulima nyoe na bak, nyoe na bak na po, nyoe na po hana talakèe idin hareuem, pajoh hareuem, pajoh apui nuraka. Keujeuet lôn jak seutôt bak. Ka lôn teumeung po, neubi peuidin Teungku boh geulima nyang ka lôn pajoh nyan." Geutôi lé ureueng nyan, "Hana peuidin." "Hai saboh Teungku, meusiblah hana peuidin." "Teungku peuidin keudéh?" "Hana kupeuidin." "Saboh Teungku, meusiblah hana peuidin, peugla keuh?" "Ka meunyoe hana neupeuidin Teungku, lôn bayeue padum péng?" "Hana kupeubloe." "Meunyoe hana Teungku peubloe, neubi lôn keureuja bak lampôh droeneuh, peue siuroe, peue dua uroe, peue sigoe minggu, peue sibuleuen, pokok jih asai ka glah yum boh geulima, hana payah neubayeue gaji Teungku, asai ka glah yum boh geulima, lôn jak u laén teungoh." Geutôi lé ureueng nyan, "Hana peureulèe keu ureueng keureuja." Hai geupike, Teungku, geuseutôt tapi cukôp yo, geuteuingat keu apui nuraka cukôp yo, geuneupeuidin Teungku, "Hana kupeuidin." Ka seupôt uroe ureueng nyan pi geukeureuja laju di ureueng nyoe pi geuseutôt sabe-sabe. Hai geupike lé meugeutanyong teuk, "Pakon Teungku hana neupeuidin?" Geutôi lé ureueng nyan, "Kon ata lôn, peue kupeuidin." Ah, geulet nèk geuh. Banyak kon ata geuh nyan. Geutanyong lé ureueng saleh nyan, "Ka droeneuh kon, ilôn bak lampôh gob keureuja." Ka sikhan uroe teuingat, geukheun lé ureueng saleh nyan pasal nyan, "Pakon neupeugah meunoe kon?" Geutôi lé nyan, "Pakon na katanyong?" Keu cukôp cepat that jawaban Teungku. Geutanyong lé ureuëng saleh nyan, "Soe cit?" "Ata ureuëng gampông Beularat di." Meunyoe meunan neuba lôn, siat bak ureuëng po lampôh nyan jeuet lôn pih inan Beularat gampông lôn, lôn awak bah ka seupôt. Tinggai geutan meuteue ureuëng nyoe, bahasa geutanyoe. Geubeudôh geujak teuk bak rumoh nyan, jak bak gampông Beularat di, ba nyan pat rumoh, geutunyok ju rumoh nyan keunan jak ju nyan pat rumoh nyan. Geujak teuk ureuëng saleh nyan bak rumoh, tok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Beudôh ureuëng po rumoh buka pintoe. "Waalaikumsalam." "Piôh, gét, peue na pakat?" "Meunoe Teungku. Ilôn tuan ka dua uroe dua malam deuk hana pajoh-pajoh makanan. Bunoe beungoh bak lôn tuan dong-dong bak binéh krueng. Bak rah-rah muka meuteumeung boh geulima, hanya saboh ka lôn tuan pajoh. Watée lheueh lôn pajoh barô teuingat bahwa boh geulima nyoe na bak, nyoe na bak na po, nyoe na po hana talakée idin hareuem, pajoh hareuem sama deungon pajoh apui nuraka. Hai lôn theun apui nuraka Teungku, apui donya hai tatheun. Meunyoe meunan Teungku pidin keudeh supaya bék lôn pajoh apui nuraka, Teungku pidin boh geulima nyang ka lôn pajoh nyan." Geuseuôt lé ureuëng po rumoh, "Hana kupidin. Saboh Teungku, meusiblah hana kupidin." "Teungku pidin keudeh." "Hana kupidin. Meunyoe hana Teungku pidin lôn bayeue padum péng." "Hana kupeubloe." Di ureuëng saleh nyoe ka ragu, nyoe sang ka kheun po lom. Nyoe tatakot abéh watée, inoe ka kheun ata gét nyan lom. Geutanyong nyoe ata droeneuh Teungku, nyoe, nyoe. Meupeukeu meujawaban saban ngon ureuëng bunoe. "Hai Teungku, meusi lôn meuhana neupidin, hana lôn bayeue pih hana neupeubloe, neubi lôn keureuja keudeh bak droeneuh, peusiuroe, peudua uroe, peusigoe minggu, peusibuleuen. Pokok jih asai ka glah yum boh geulima lôn jak ho laén, hana payah neubi gaji." Hana peureulée keu ureuëng keureuja, meususah geuh teuk. Cukôp ya. Rupanya di ureuëng po rumoh nyoe pih muphom Teungku. Muphom. Karena gobnyan ureuëng muphom ka dua uroe, dua uroe deuk geuteumeung boh geulima saboh nyoe ho geuteuliak lakée idin. Berarti cara saleh that ureuëng nyoe. Rupanya ureuëng po rumoh pih muphom. Nyan ureuëng muphom geukirém ureuëng muphom itu. Sehingga geulakée idin habéh-habéh that hana geupidin. Geutanyong lé ureuëng saleh nyan, "Hana jalan Teungku pidin ata nyan keu lôn?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Na." Bah geuseuôt na barô teunang. "Kiban jalan Teungku?" Geuseuôt lé ureuëng po rumoh nyang ureuëng po bak geulima nyan, "Barô kupidin gata payah meukawen ngon aneuk lôn." Hanya keuneuk cok keu meulintée. "Gata payah meukawen ngon aneuk lôn." Di ureuëng saleh nyoe teuingat, "Hai meukawen memang reuncana that ka." Teuma bak peukira mita jeulamé, meuboh geulima bunoe hana ngon tabayeue, meunyoe geuyue bayeue, pane tamita jeulamé. Geuseuôt lé ureuëng nyoe nyang saleh nyoe, "Hai Teungku meutuah, meunyoe meukawen, hai keu nyan, meukawen memang reuncana. Tapi meunyoe keubeubahan lôn ba jeulamé aneuk droeneuh Teungku, meuboh geulima nyan, meunyoe neubayeue Teungku, nyan pih kon cash Teungku, dan payah bayeue kredit cit. Lôn cah kredit lé." Oh, ma. Geuseuôt lé ureuëng po bak geulima nyan, "Keu jeulamé nyang keu boh geulima nyang ka kapajoh." Ah, hana teugeudôh jak lé. Teuingat geuh lé ureuëng malém nyoe, han tameukawen. Han geupidin boh geulima. Meunyoe han geupidin boh geulima, masalah apui nuraka. Di nyang keu nuraka tapi teuingat geuh. Meugeuseuôt teuk buka keu jeuet Teungku. "Jeuet," geuseuôt lé ureuëng po bak geulima. "Jeuet," geuseuôt. "Bit, bit." Ah, geukheun lé ureuëng po bak geulima. "Aneuk lôn nyang lôn meukawen ngon gata nyoe lôn peugah lagée na, nyang peurtama mata jibuta ban dua blaih." Matrek ju likot ureuëng saleh nyan nyoe phon kan. Gara-gara boh lima lempap nyan. Inong buta meureumpok. Geutamah lé ureuëng po bak geulima, lheueh mata jibuta bisu lom nyan nyoe meutamah laju. Nyang keu lhée klo punyueng ban dua blaih. Ié ka brat laju-laju lagée. Nyang keupeuet jaroe jilumpoh, nyang keulimong gaki-gaki lumpoh. Teuingat keu ureuëng saleh, manyét rupanya. Nyoe manyét nyoe. Teuingat geuh, ah, kiban tapeugah teuma daripada taéh lam nuraka singoh, ka gata taéh ngon manyét ju keudeh. Cit meunyoe tanyoe gasien ho nyang tabloe roh, di donya kon susah, trok akhirat susah. Oh, ka keuh Teungku jeuet, jeuet geuseuôt. Peunikah deh. Watée peunikah hana kalon dara barô. Nyan na Teungku, jangankan jameun masa-masa uroe jih uroe awai, ureuëng-ureuëng tuha geutanyoe di Aceh jameun na. Hana kalon dara barô. Seubab meukawen jameun Teungku model geupeukawen lé ureuëng chik, hana eu dara barô. Watée geubi lé ureuëng chik, kayém na bu. Seubab ureuëng chik jameun meunoe cara geupeukawen aneuk, cit lôn peugah ceurita jameun biôh. Ureuëng awai Teungku, watée geupeukawen aneuk mugreb, lheueh seumayang beurjamaah di rumoh nyan duek ramé-ramé pajoh bu beusama, nyan ban ureuëng awai. Peuduek kanot inan, peuduek beulangong inan, meunyoe na eungkot panggang, nyang geupanggang eungkot ngon bak u geuplah bak u, cabeueng bak u, peuleupeue bak u panyang, nyang eungkot panggang-panggang nyan ju inan geupeuduek. Meunyoe na beulacan, peuduek beulacan, ubi inan duek ju ramé inan, meusapat ju inan, meulintée inan, cuco inan, nyang na bisan-bisan, bisan duek meusigoe ju. Maka istilah jameun meutulak-tulak kanot, meugisa-gisa beulangong. Ha, meugisa-gisa aweuek, ha, na ureuëng phom. Ya, geukheun ka ubah, keunoe, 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 beulangong, keunoe tarék lam beulangong, beulangong, beulangong ju peuduek lam reungkan jameun nyan, lam ôn ueng tulak-tulak ju. Beulangong cukôp itam inan. Hana pajoh bu sigoe-goe, sapo lagée jinoe Teungku yue nyoe, nyoe bai woe mugreb, woe aneuk, woe meu'en bola, pajoh bu. Woe meu'en bola, woe meu'en bola, mugreb teungoh azan teungoh pajoh bu. Seolah-olah azan itu panggilan pajoh bu, bukan panggilan seumayang. Iduek ju bak pintoe, payah mungken duek ju pajoh bu. Eunteuk lheueh mugreb geuwoe yah i meuseujid geupajoh bu. Ka teungoh malam teuk iwoe aneuk nyang tuha teungku ka poh 12 iwoe bak keudè, pajoh bu lom, malam sigoe pajoh bu. Nyan, nyan teuk ka teungoh malam woe meulintèe, meulintèe pajoh bu. Seubab tanyoe nyoe na yong ma kan, mudah. Jameun hana yong ma, yong yah, inan jum tapak geuduek. Yong nek inan. Jadi istilah jih bu suum-suum sigoe peuduek ju. Uroe jih ka lom na yong ma. Óh watèe ka lheueh pajoh bu, itulah masa ureueng chik geupeugah haba ngon aneuk geuh nyang jameun. Geuduek sidroe ureueng tuha geukheun bak aneuk, geuyang ubeuet, beudôh laju lam ubeuet, jak cok Quran, jak ju hama keudeh. Keudeh ngon kakak ju keudeh. Jak ék keudeh bak ruangan, keudeh bak keue, keudeh, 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 watèe. Beudôh duek ju seumeubeuet ka. Alif bri a, alif bri u, alif bri i, a, i, u, a, wa bri ba, ba bri bi, ba bri bu, ba bi bu, a, na kum, ta, na kum, nyang ideh ju urusan. Nyang i dapu nyan geuduek teuk ayah ngon ma, aneuk geuyang agam saboh. Geukheun bak aneuk, nyak. Nyang pat ayah. Ma keuh ka tuha, lôn ka tuha aneuk. Nyang silayeue-silayeue ngon lôn aneuk lam gampông nyan, nyan Bang Wan. Nyan si Wan nyan, nyan silayeue ngon lôn. Tapi si Wan nyan meulintèe lhèe ka. Baroesa ka jipeukawen aneuk saboh teuk. Nyan si Kasim, si Kasim, nyang seumeuplah, seumeuplah nyan. Nyan si Kasim nyan ngon lôn tuha lôn. Tapi jih ka na cucoe. Nyang silayeue-silayeue ngon lôn mandum ka na cucoe awaknyan. Ilôn sampoe inoe hai ka nyoe meumeulintèe ku ka lom na. Nyang keuh bèk sampoe hana meuteumé ka lom meulintèe. Teuma lôn ngon mak keuh bunoe aneuk meutuwah lôn woe di Panton Labu. Bak undangan ureueng meukawen. Na lôn piôh bak rumoh si Hasan. Si Hasan nyan ngon ku ilôn jameun. Aneuk i ka iwoe bak beuet, i beuet i seulimum. Ka iseumeubeuet sideh sinong nyan, bunoe lôn kalon sinong nyan lagak, sinong nyan tari jilbab, ya aneuk meutuwah nyan, hai ureueng na beuet keu lagak. Meujilbab-jilbab seumayang, mukub hawa ku ngon ma keuh, kan kupakat ngon ma keuh, nyang keuh reuncana keuneuk peukab ngon kah kiban nyan. Meunyoe ayah tanyoe jameun meunoe geusot, "Ayah, asai gèt bak droeneuh ayah, gèt bak droeneuh mak, ka gèt bak lôn. Meunyoe jeuet bak droeneuh ayah, jeuet bak droeneuh mak, ka jeuet bak lôn." Geusot lé ma, "Alhamdulillah. Alhamdulillah." Geukheun lé yah, "Alhamdulillah." Nyan hana tanyong kiban hi, toh poto, toh lôn kalon tiga, hana peugah ya ureueng tuha jameun. Uroe meunikah teungku, watèe meunikah beudôh jak intat linto rumoh dara barô, nyang keu uroe nyan uroe-uroe ék peulamin meunikah. Di dara barô teungku iduek ideh meusapat sabe-sabe inong ideh sot ngon i, nyan dara barô jameun ija top ulèe teungku jak panyang lom meunoe meutundok dara barô. Hai jikalon linto. Nyan ban dara barô jameun. Cukôp malèe teungku. Di linto watèe ék meunikah teungku nyan han tajeuet tanyong lam kawan ramé nyan, nyang toh dara barô lôn lam kawan, han tajeuet tanyong. Taék ju tanyoe pi meutikui teungku, duek ikeue kuaket lagèe taduek ikeue malaikat maut yo teuh. Jameun hana patéh, nyoe ayah nyoe, hana patéh neuwoe tanyong bak ayah nyoe maté-maté. Geupeuduek ateueh peulamin, duek ateueh peulamin jameun di linto meutot-tot. Yo teungku, nyan linto jameun hana si lagèe uroe nyoe meuwa-wa ateueh peulamin. Jameun hana teungku linto keudeh keu uneun, i dara barô keudeh wie keu meunan. Geubeudôh lé ureueng peusijuek geukheun lé keunoe lam beurapat lam sot dara, "Eh, malèe." Nyan ateueh peulamin malèe ureueng awai ka jeuet keu lakoe geumantong malèe. Uroe nyoe ateueh honda iduek imeuwa-wa ngon aneuk agam. Na tinggai lakoe ikon adoe hon sapuan, tapi jiwa aneuk agam, masya Allah. Aneuk agam han jipeuleueh lé nafah, ipeutheun lé agam haram jadah nyan. Si agam hana malèe, kon sabe-sabe hana malèe meurumpok. Nyang keuneuk lôn peugah lom nyan malèe, sabe-sabe malèe. Ureueng linto jameun nyan meunoe. Kabéh gob treun mandum ka lheueh peusijuek sigoe-goe sapo ureueng-ureueng tuha ka geuék teungku-teungku gurèe-gurèe geujak peusijuek, "Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa Hawa. Wa alif bainahuma kama alafta Musa wa Safura." Habéh doa geukheun mandum, "Ya Allah, neupeugöt awak nyoe bandua beulagèe Adam ngon Nabi Hawa, lagèe Musa ngon Siti Safura, lagèe Ibrahim ngon Siti Sarah, trok bak ujong lagèe Nabi Muhammad ngon Khadijah dan selainnya." Mandum ka lheueh meudoa geupreuek-preuek padé, nyan keu barô linto teungku kabéh treun ureueng mandum, ipura-pura ineuk dara barô teungku, ibot bacut. Ah, i dara barô muphom iputa ju keue keudeh. Watèe ieu keunoe linto ka keuh rueng deuh. Ateueh peulamin rueng tateumeung kalon. Paleng-paleng ikalon uyueb meunoe dara barô nyan teumeung, nyan na tuwoe jaroe bak ipeuduek meunoe teungku tuwoe tarek. Nyang keu bak jaroe teumeung kalon. Ban taeu jaroe putéh bacut, berarti silver barang. Ati tingat tu, gitu, oh, tak lé ayah, berarti lagèe ngeut droe. Nyang gura ban taeu jaroe, la ilaha illallah, pisang salé lok nibong ko. Man meunyoe jaroe itam, keu badan ka itam cit kan? Berarti BB barang meurumpok. Hai BlackBerry, keu BBM takai nyoe. Laén pun neupeugah. Ka buka Facebook malam. Nyang gura BlackBerry, pi BlackBerry tingkai ata murah dah. Dia dah foto iték manok tu. Igoe ka tingkat tinggi, ka kamera raya, bang nyan ka geupakèk geu langai lom. Jameun langai geuh nyan. Langai mu. Leumo di bak ujong jih geuikat. Tanyoe HP 200, model pakèk tente, peue tafoto gob. Ma karena gob foto, dia foto cit. Bukai lé. Nyan eu linto jameun, hana meu, hana eu dara barô. Cuma ata nyan Teungku jinoe ék até. Meusi aneuk taneuk bi dara barô lé geutanyoe ayah, uroe nyoe bèk ieu lé aneuk itu. Ha, nyan keuh jih tanyoe hana tueng lé ata ureueng chik bi. Jameun ata ureueng chik bi, boh itam, boh ico, boh capiek, pokok jih dara barô geujok lé ayah. Teurimong laju. Nyan keuh jih sigoe jak kantô kakek jameun, seumeu udép sigoe jak, hana karu-karu, hana selingkuh. Hana teupeue lé, hana kita-kita lé kantô kakek, maté keu kakek, hana jak lé. Meunyoe uroe nyoe pane, uroe nyoe dak meunikah, minggu nyoe meunikah, 3 minggu keu ka trok kita lom linto ngon dara barô dua. Geukheun lé kakek, dalam lheueh buku nikah, kon buku nikah, surat cerai neupeugét. Buku nikah golom lheueh, surat cerai kayue peuteubiet. Ata droe teupiléh hana tueng ata ma teujok. Nyoe hai tueng, hai tueng, ata neuminoe hai tueng. Ata ureueng chik jok beunai tueng. Han patéh cit neutéh neuwoe rumoh neupeugah bak aneuk nyak, kheun ayah. Lôn ka tuha nyak. Itu ju lé aneuk. Cit ka tuha droeneuh pat bèk na peumuda-muda droeneuh. Geutôi lé, hai ka teungab lé, ku hambo kah kaya uma keu lôn. Ka deungoe ata lôn peugah. Lôn ka tuha aneuk. Ma keuh ka tuha. Nyang keu reuncana kah neupeukawen. Aku peugah langsung. Oh, ngon kah payah that kah, mita peugah haba meusindé-sindé hana muphom kah. Reuncana keuneuk peukawen kah. Ngon soe bak nyan? Ngon aneuk Teungku Imum. Aneuk Teungku Imum i blang blaih deh ibeuet. Ka glah tujoh iseumeubeuet. Iseumeubeuet glah tujoh. Ka lheueh kamoe kalon ngon ma keu lagak sinang nyan tari jih adak itam, itam manis meunan. Tabloe bajèe enteuk beulagak, tapusok, tabloe beudak enteuk taboh beulagak, keu ka lagak, lagak sinang nyan ka lheueh peue lagak. Hai lôn galak aku. Itu je lah aneuk, meunyoe galak pakon meukawen keudroe keudeh bak. Geutôi lé yah hana peue ka hai wui keu nak meukan karu ma keu ka kuambo bukée. Alah tinggai bak karu ma keu. Ndak mana peukayu ikah ikée. Meulhèe ateueh kutamah thon. Nyang keujeuet uroe nyoe han geutueng. Nyang keujeuet hana eu dara barô jameun. Rupanya ureueng saleh bunoe teungku hana geu dara barô. Peunikah deuh ka keu meunikah, ka keu nikah nyan hana deungon kalon. Leubeh-leubeh lagèe ureueng Arab teungku kan tutôp mandum. Ureueng Arab tutôp teungku. Di Masjidil Haram nyan peulisi, peulisi nyang lam Masjidil Haram teungku meumata hana deungon kalon. Mata hana deuh, tutôp mandum. Idam meusaboh jitôp droe. Nyoe inoe keu jitôp lom ngon ija itam model lipéh. Nyoe meunyoe meureumpok malam nunggu payah taplueng. Nyoe awak Arab hana teumeung eu teungku. Nyang boh idong cukôp mancong-mancong awak Arab. Nyoe ta eu nyang model deuh mata tok nyan boh idong cukôp mancong-mancong. Nyan nyang pesek ya Arab teungku tameukaôi dua boh leumo hana teumeung. Ui lagèe tanyoe di Aceh lé ta eu rak likot cukôp garang, ta eu sinong nyan badan cukôp lagak rak likot ban ta eu rak keu boh idong lagèe rot moto giling watèe. Meusilak watèe meunan lagèe silai jangén boh idong. Nyang model keumang raya meunoe cit lagèe boh jambèe meulaboh. Tiep ka iboh beudak mirah nyan kok hi boh jambèe. Rupanya teungku ka keuh, oh, lheueh meunikah ureueng saleh nyoe geutamong teuk lam kama teungku, ka tamong lam kama. Malam pertama. Man jameun ka golom na listrik lagèe nyoe teungku. Mantong panyöt meunan, panyöt liep-liep meunan geuduek di dalam tinggai keudéh ureueng saleh nyoe. Geupeugah lé ayah tuan, mata dara barô buta ban dua blah. Punyueng kleu, bisu lom, jaroe lumpoh, gaki lumpoh. Nyoe sang dara barô ngon tandu peutamong. Nyoe peuet droe ureueng gulam dara barô dalam. Hai ka jeulaih lé sabab lumpoh meunoe, kiban neuk tamong keudroe. Tinggai keudéh ureueng saleh nyoe, sampoe tapeugah malam nyoe ka hana sapeue pih baca-baca taleukin keudroe. Man rabbuka wa man nabiyuka. Keubeutulan na siat teungku meusu untuk ureueng buka pintoe. Nyan nyoe ka tamong manyét. Encik manyét nyan tamong. Pokoknya raya lom su. Ka beutôi, ka beutôi. Pokoknya ureueng geutulak pintoe, watèe geutulak pintoe geutamong teuk sidroe ureueng inong dalam, tutôp mandum. Soe ureueng inong nyan? Peue mak tuan? Thom geutôp pintoe, krak gunci. Trok dalam siap geubuka ija tôp lé muka. Ban geukalon muka cukôp tari teungku. Tari that-that awak Arab cukôp tari teungku. Awak Arab cukôp tari-tari teungku, lagak-lagak that awak Arab teungku. Nyang reutak-reutak tanyoe sang hai tueng lé awak Arab, cukôp lagak. Nyoe. Cukôp lagak awak Arab, kulét jih putéh kunéng cukôp gleh kulét. Putéh-putéh awak tanyoe sang hana duek awak nyan, cukôp lagak-lagak awak Arab, leubeh bak artis India nyoe. Ka lheueh lôn eu, nyan ya agam mantong cukôp ganteng-ganteng, ya meukat meuh, i meukat meuh lé agam, ipakèk surban, jipalét surban cukôp tadi, jidong lam toko, tantang tapike artis nyoe, tapi awak meukat meuh. Awak meukat ija. Ilôn peunasaran ku awak nyan, sampai kuwak dong sampai awak nyan kupakat putôh, buah cidong dah putôh dua, tiga, soe ganteng. Rupanya ganteng jih ku. Nya. Na nyang peureunah ngon teuntra Arab, lôn dong, lôn poto iwa, lôn dua-dua idong, lôn wa jih meunan watèe bak Rom Jumarah nyan. Lheueh Rom-Rom nyan lôn jak dong ngon na teuntra dua droe, lôn dong ngon sajan jih, peudong lôn i teungoh poto teuh. Han meupat lôn ku ground that awak nyan. Ganteng. Sampai lôn peugah bak haji-haji laén, neu-eu lé hai. Nyan umat Nabi dub nan tari, nyan awak tulak-tulak atah dub nan, nyan awak keureuja dub nan lagak. Nabi Muhammad cit na seumike, bèk na seumike keu awak nyan. Nabi Muhammad dub nan lagak lôn peugah. Ipeugah lé awak nyan, "Droeneuh trok bak keunan deungon Teungku." Ikei cit nyang kuingat. Dub umat Nabi dub nan lagak. Awak inong Arab kôb tari-tari, ku paki peurumoh Nabi Khadijah, paki peurumoh aneuk Nabi Fatimah. Lagak-lagak that ku. Maka sidroe ureueng inong geutamong geubuka ija tôp ulèe cukôp lagak. Di ureueng saleh nyoe Teungku teukeujot geukrib ubé raya. Au! Au! Teubiet! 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 Salah kama! Salah kama! Di ureueng inong nyang ka geudenden, lôn dara barô droeneuh kon. Teubiet! Teubiet! Dara barô lôn geupeugah lé ayah mata buta bisu keu jaroe lumpoh gaki lumpoh gata tari that. Teubiet! Nah, neuiga ya. Nyang tari geuyue teubiet, nyang lumpoh geuyue tamong. Tanyoe nyang lumpoh bak tulak angén dalat. Meunyoe nyang tari pané, dah kan meurak pintoe urat jeuneula u dalam dahu. Meukaru teuk teubiet teuk u luwa. Watèe teubiet u luwa Teungku, ka keuh meurumpok yah tuan. Geutanyong lé yah tuan pakon karu. Geujaweueb lé ureueng nyoe lé ureueng saleh. Soe ureueng nyan beuhe that geutamong lam kama lôn. Geuseuôt lé ureueng nyan, "Nyang keuh nyan dara barô gata nyoe." Geuseuôt lé ureueng saleh nyan, "Kon ayah." Tapi ayah peugah bak lôn, mata buta bisu keu jaroe lumpoh gaki lumpoh nyan tari that. Geuseuôt lé ureueng lé ayah tuan, "Hana habéh lôn peugah aneuk. Hana habéh lôn peugah bak gata. Ureueng tuha jameun tai geupeugah haba, payah kiamat donya teubeuh makna." Hana patéh. Jangankan ureueng Arab, ureueng Aceh, Teungku na nyang inoe hat sampai inoe hat payah teubeuh makna haba jameun. Na tom neudeungoe ureueng tuha jameun geupeugah, "Hai, aneuk manyak bèk éh bak leuen, ilingkeue lé cicém maté ma." Na tom deungoe? Na tom deungoe? Nyoe haba ureueng jameun nyan. Beutôi lagèe nyan? Pané beutôi. Haba-haba ureueng jameun tapi hana beutôi. Bèk ka éh bak leuen, ilingkeue lé cicém maté ma. Nyan nyang peugah lagèe nyan meunyoe tanyoe hana tauhid. Meunyoe tanyoe na beuet, meunyoe gohlom ajai Teungku, ilingkeue lé cicém, maté mama cicém, lam teuntèe maté ma tanyoe. Tapi ternyata haba ureueng jameun nyan payah taboh makna, uroe nyoe barô tateupeue. Geukheun bak aneuk miet, "Bèk ka éh bak leuen, ilingkeue lé cicém maté ma." Meunyoe iéh aneuk miet bak leuen, Teungku ibalek-balek lé abèe, kuto bajèe. Kuto bajèe maté ma, bak geuseumeurah hana geusambong. Oke ya? Uroe nyoe hana lé maté ma tinggai tiak lam mesin cuci. Sampai bak reklame Rinso ipeugah, "Kami perlu kotoran, kami perlu kotoran. Kami perlu noda, kami perlu noda mesin cuci." Iha, babah peureulèe keu noda. Man pané hék ma lom. Nyang keujak hana geukheun lé ureueng lawét nyoe, bèk meukaéh bak leuen maté ma keu ilingkeue cicém hana peugah lé. Jameun bèk kaéh bak leuen maté ma keu bak seumeurah. Nyang haba ureueng tuha jameun. Jameun geupeugah, "Hai, bèk meu'en yub reunyeun, meurapuk ulèe." Keunan haba ureueng tuha jameun. Pane meurapuk. Reunyeun jameun hana bèk beda ngon reunyeun di noe. Tanyoe uroe nyoe reunyeun beuton tapeugöt. Ureueng yub reunyeun han deuh ta-eu watèe. Jameun reunyeun jameun kayèe, ruhueng. Ahli nyan aneuk reunyeun manyang, ureueng tuha jameun hana ileue lé jing lam inong. Ngon rok meunan, ija krong geupinggang, geuék-ék treun bak reunyeun rumoh manyang, aneuk miet yub reunyeun imèn, meunyoe roh ieu watèe. Roh ikalon tama, roh geupakèk mirah, ikheun lé aneuk miet, PA lom, ha? Roh geupakèk kuneng, Golkar. Paléh aneuk miet. Maka geupeugah teuk, "Bèk meu'en yub reunyeun meurapuk ulèe." Hari ini baru terjawab haba nyan. Saboh bahasa Saboh tutoe ureuëng tuha jameun hari ini juga baru kita buka misterinya. Keureuna geukheun lé ureuëng tuha jameun, aneuëk manyak watée ka hai patéh haba ureuëng tuha, geukheun, aneuëk manyak hana deungoe tut. Tut kan sebuah kata-kata singkat. Tut. Tut meunyoe tatuléh lhée boh huruf, T U T, tut. Nyan ka hana teupeue tanyoe peue tut jameun. Ternyata tut nyan ban taboh makna T nyang pertama tutoe, U ureuëng, T tuha. Tut, tutoe, ureuëng tuha. Maka kalimat itu selalu disampaikan kepada aneuëk miet nyang hana deungoe tutoe ureuëng tuha. Aneuëk miet Batak geukheun, aneuëk manyak hana deungoe tut, minah keudeh. Artinya aneuëk manyak hana deungoe tutoe ureuëng tu, bék lé na rugoe neujak dakwah lé. Hana mubacut tarugoe, paleng kureueng kan teupeue tut. Jadi rahasia yang tersimpan jameun ureuëng jih geupeugah uroe nyoe baru tateupeue. Nyan jeuet bak Google. Neueu nyoe memang Google hana jiteupeue tut. Ya, ni kata. Maka bahasa ureuëng jameun payah taboh makna panyang, panyang, panyang. Cara mendidik ureuëng jameun aneh-aneh nunggu. Meusi aneuëk miet supaya bék ijép ié ngon jaroe wie, geupeugét bruk jameun nyan, ceunue kheun jameun, ceunue bruk, bruk geuboh goe meunoe, geuboh goe. Nyan meunyoe tamat goe, rak uneuen tajép ié meunoe jeuet. Tapi meunyoe tabalek rak wie deungku nyoe siblah rak likot nyoe na geupeugét meunoe, meucungkeh bacut meunoe ibeudôh deungku. Nyan meunyoe tabalek tamat rak wie nyoe cungkeh nyoe keunoe ingat. Nyan hana tajép ié deungku uroe. Itamong cungkeh nyoe keunoe abéh ro ié. Lai dong. Jadi payah taputa cungkeh nyan, payah taputa nyan supaya nyan keudeh u likot, rak uneuen payah mat. Jadi geudidik supaya ureuëng ngon uneuen pajoh makanan. Nyan bék ngon wie. Ureuëng jameun sira jak han geubi pajoh makanan. Aneuëk dara uroe nyoe teungku nyang teungoh iba honda bombon labah. Muta utu bulat bombon labah kupeng-kupeng rincuan sira jak na meutam dah tempat. Jameun hanjeuet. Hana adab. Nah, itu cara mendidik orang tua zaman. Jameun deungoe, nyoe jameun Belanda, nyoe masa Belanda, nyan hai bi peugét taloe adé ija keu rumoh nyan hai bi nyan. Nyan Belanda, nyan Belanda hai bi nyan. Nyan. Tapi ureuëng Aceh uroe nyoe geuma adé ija keu rumoh. Sebenarnya adé ija keu rumoh itu tidak punya adab. Pakon? Meunyoe tadé nyan ija krong ka keu jeuet, tadé nyan ija paték panyang ka keu jeuet. Meunyoe tadé nyan siluweue panyang ureuëng agam ka keu jeuet, bak tadé nyan kolor, i kolor nyan ka tujoh boh aneuk miet ngon kolor nyan. Di kolor meutuwah nyan meunyoe tasok keu rak keuieng, rak apa pi lewat keuieng geudeh. Ngon ka beukah bak punggong lom meunan. Nyang tadé nyan rok dalam inan, bajée kutang tadé inan. Itu kan tidak punya adab. Watée trok sidroe ureuëng bayeue nyan laju ilée. Oh, ma. Nyang batak bacut ikheun bak lakoe, that keundo barang. Seunalop boh panah na cali. Aneh. Ya, sebenarnya ata lagée nyoe ka hana payah lôn peugah bak dakwah, tapi payah tapeugah karena uroe nyoe ureuëng Aceh nyoe hana tapeugah, meunoe hana teupeulé. Aneuëk adab. Maka Belanda jameun hai bi nyan. Tidak nyoe kadang na nyang toe rumoh ngon meuseujid, bak pageue meuseujid nyang geulat. Nyoe. Nyang meusi rumoh toe ngon meuseujid, geu pageue meuseujid kawat. Hinan ju adé ija, bak pageue meuseujid nyan. Bak pageue meulasah lahat, ju peue nyang na lahat inan. Keu meunyoe kolor-kolor barô, hom lah meusi tapeugah dia. Hai kon jeuet meusi kan. Tapi meunyoe kolor tuha lagée abah tanyoe. Nyang gura inan bak pageue inan dikeue rumoh inan, itamong kaméng, itamong leumo, ibeudôh ngon kaméng, bak ineuk rot, bak bungong ibeudôh meunan, meusawak dua kolor bak muka kaméng, jiplueng kaméng keudeh meutalek tu, ipuplueng saboh gampông. Kaméng pih na lungkée bacut, jak asik-asik han reuet. Nyoe teupeue lé gob nyang kaméng nyan hai pajoh di dasi. Peugah nyang kaméng keuramat, pakai kolor, bak ulée pakai. Bukai lé, peue buet ka keunan. Nyang lôn keumeung peugah bunoe, geukheun lé ureuëng tuha bunoe, ureuëng ayah tuan keunan, ayah tuan ureuëng saleh bunoe. Aneuëk, hana habéh lôn peugah bak gata. Maksud lôn mata aneuëk lôn buta ban 12, nyang lôn peugah aneuëk lôn buta ban 12, arti buta aneuëk lôn nyoe hantom pernah ikalon maksiat teuma udeb. Jih selalu sajan lôn, selalu dalam ibadat. Uroe malam jih gadoh bak zikir, gadoh bak baca Quran. Nyang keunyan makna buta, buta, buta maksiat makna jih, kon buta mata. Lôn peugah aneuëk lôn bisu, artinya aneuëk lôn hantom pernah imeuupat. Hantom pernah imeuupat keu gob, jih sabe rumoh hana hantom jak keu gob, hantom jak bak gob, hantom pernah ipeugah keu gob. Artinya aneuëk lôn klo nyoe hantom pernah ideungoe gob meuupat, sabab jih hantom imeuupat keu gob dan jih hantom pernah jak duek sajan gob. Ai lheueh nyan jaroe jih lumpoh, nyang makna lumpoh jaroe jih aneuëk lôn hantom pernah icok ata gob. Gaki jih lumpoh hantom pernah ibloh bak maksiat aneuëk lôn nyoe seumeu udeb jih. Seulalu lam didikan lôn jih seulalu dalam ibadat inoe sajan lôn. Nyang keunyan maksud lôn aneuëk. Geutanyong lé ureuëng saleh nyan, "Nyoe berarti dara barô lôn ayah nyang cantik nyoe." Nyang keunyan dara barô gata aneuëk. Keubalek keu di ureuëng saleh nyan, nyoe basa nyoe geukheun, "Nyoe kuteupeue nyan dara barô, kon boh geulima pajoh bak-bak ikot." Nah, ni. Nyan kon biôh sagai peureulée peugah seubeuna jih. Gara-gara bak geumita beuhaleue boh geulima bunoe. Bak mita ata haleue, di balek ata haleue nyan, Allah geukeubah rezeki nyang paleng hebat. Peurumoh nyan rezeki geutanyoe nunggu. Peurumoh rezeki. Meunyoe hana patéh rezeki, teungku kalon bak kitab-kitab. Nyoe meukawen memudahkan rezeki. Ngon meukawen mudah rezeki. Ci neubandeng teungku malam nyoe, ci duek geutanyoe nyang ka meukawen, yue duek aneuk miet muda malam nyoe. Tabandeng keukayaan tanyoe teungku. Ya. Aneuk miet muda nyan imita péng uroe malam jimita péng. Teungku peue ata na leubeh bak jih. Paleng-paleng Honda, Honda pih Honda kredit jih. Nyan, nyan cit Honda galai. Itanyoe i rumoh aneuk teuh limong, peurumoh teuh saboh, mak tuan teuh na, mak droe teuh na, sidroe tamita péng, rumoh teupeugah ubé raya. Nyoe ureuëng po rumoh, leueng kawin. Ya kan? Watée ka le aneuk, watée nyan tajak u haji. Watée ka na aneuk, watée nyan tabloe moto, watée ka na peurumoh ka ék tapeugah rumoh. Dak meudeh yue lajang ka na peugah rumoh, sidroe tamita. Teunyata watée lajang nungku meukeudroe teuh meunyoe ôk hai tabloe ôk teugleng meunoe. Namanya mudah-mudahan ka teugleng ôk meunoe teugleng. Hana ngon bloe minyeuk ngon beurubah ôk. Duek ramé-ramé cukéh ngon sibak rukok piep dua-dua Salome sibak rukok ramé-ramé. Ileue lé jibloe saboh, ileue li nyan na ibloe lé 350 ribée nyang keu ngon ileue nyan. Sampai hanco trok bak laweue leumo, laweue leumo ngon ileue nyan ija. Tapi ci eu teuk ureuëng-ureuëng tuha, ka tuha-tuha. Rumoh ubé raya ka geuduek bak kantô, tanoh blang geuna, toko geuna, keudè moto na i rumoh. Padum yum moto uroe nyoe. Moto Fortuner nyan trok 290 juta rab, bée 500 rab, siteungoh M yum, tapi ék geubloe. Na ureuëng Innova geuék, na ureuëng geuék Land Cruiser geuék, moto-moto mewah Alphard, rab bée 2 miliar yum. Watée ka na peurumoh ka na aneuk ék geubloe, yoh lajang ék, lam deh lajang-lajang nyoe meuyue ék moto-moto mewah. Pane na ka moto abék-abék ék, ék, ék. Moto abék ék mintu-mintu ék, malo, lo, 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 lo. Meuneupatéh dalam peugah cina lam kitab nyoe, maka meukawen mudah rezeki. Mudah rezeki. Lheueh tameukawen, tapeugah rumoh. Bék ragu-ragu kan. Watée na aneuk geubri lé Allah Taala, watée na aneuk, tajak u haji. Watée ka na aneuk, malah aneuk cukôp ramé ka. Kôp jai ka tanggong jaweueb tanyoe. Aneuk bak dayah na meulimong, padum sigoe-goe nyang sibuleuen bak dayah. Watée ajok péng, trok watée ajok péng sijuta teungoh sibuleuen. Tapi bak watée nyan tapeugah rumoh. Bak watée nyan tajak u haji geubri lé Allah. Nyan maka hadirin yang berbahagia, nyang keujeuet maka lôn peugah meunoe, di balik rezeki nyang halal, Allah geukeubah rezeki nyang leubeh gét, geukirém rezeki peurumoh nyan rezeki keu tanyoe. Dan meunyoe ka tanyoe karena geumita boh geulima jai beuhaleue, geukirém peurumoh nyang cukôp tari lé Allah, sehingga dari peurumoh yang salihah inilah yang melahirkan anak-anak yang salih dan salihah. Ha, ni. Maka inilah terjadi pada Abdullah. Karena Abdullah saleh, ayah Nabi geutanyoe, hantom mabök, hantom neupajoh persembahan yang dipersembahkan kepada berhala, hantom pernah kejam lagée ureuëng jahiliyah, maka meureumpok Siti Aminah yang begitu juga sama sepertinya, akhirnya lahirlah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada malam 12 Rabiul Awal lahir Nabi. Watée lahé Nabi Teungku teucrueb lahé, jaroe bak tanoh ban 12 lagée ureuëng seumayang, posisi meusujud meunoe, tanda bahwa Nabi geuba seumayang dan Nabi mengesakan Allah. Bak watée meusujud nyan Teungku, malam nyan, hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Hadirlah Asiah dan Maryam. Dan bak ujong nyan geusambong, fi niswatil minal qudusiyah, daripada ureuëng-ureuëng inong, ureuëng-ureuëng inong niswah, ureuëng-ureuëng inong fi qudusiyah, ureuëng inong bak nyang teumpat nyang suci, bak kudusi deh, bak teumpat nyang tinggi. Itulah budia-budia dari turun semuanya. Tanazzalul malaikatu warruh, malaikat treun mandum. Sehingga Nabi teucrueb lahé. Geubeudôh Asiah Teungku, geuteugom Nabi geutanyoe, geumat geubeuet, meukeumat bak tanoh. Geubeuet-beuet, hék geubeuet, meukeumat han teubeuet. Pakon lahé Nabi teucrueb? Karena meunyoe lahé Nabi teulinteung deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana iman. Sehingga hék geubeuet han teubeuet, geukheun lé Aminah, "Bék meunan tabeuet sinyak lôn, nyoe pat ija sawak lôn, tabalot bacut." Geubalot. Lheueh geubalot, barô geubeuet, barô teubeuet. Pakon watée lheueh geubalot barô teubeuet? Seubab meunyoe hana geubalot teubeuet meunoe, deuh keumaluan, ceurita teutap sama, umat hana iman. Nyang keujeuet keulebihan jih karena Nabi tanyoe lahé teucrueb, nyang keujeuet tanyoe ureuëng Islam, watée maté meunyoe posisi geutanyoe teulanjang teutap teucrueb. Meusi maté lam ié ureuëng Islam, nyang maté lam ié hana patéh tanyong bak ureuëng jak u laôt. Meunyoe maté lam ié teucrup, meunyoe teulheueh teucrup. Mang geujaweueb lé ureuëng na gah teulinteung teungku. Na dum ureuëng Islam uroe nyoe teulinteung. Teulinteung nyan akibat geutanyoe uroe nyoe ka hana lé iman. Geutanyoe ka maksiet that-that keu Allah. Maka geuseumalée Tuhan. Geuseumalée Tuhan. Satu contoh geuseumalée Tuhan. Na neuteupeue keujadian sibuleuen nyang ka u likot. Sibuleuen nyang ka u likot teujadi di Sungai Raya, Aceh Timur. Bak jalan, kon ureuëng Sungai Raya. Kon ureuëng Sungai Raya, tapi keujadiannya di Sungai Raya, Aceh Timur, saboh moto teungku iplueng moto nyan cukup tajam iplueng moto. Mupok moto nyan putôh sikhan, rot ateueh putôh teuhah mandum. Teusut ureuëng lam moto nyan, ureuëng lam moto nyan lhée droe, dua droe ureuëng agam, sidroe ureuëng inong. Teusut ureuëng u dua keudeh bandua teusut, saboh agam saboh inong teulanjang bulat. Sidroe teungku supir hana maté. Bandua maté awaknyan, teulheueh teulanjang bulat. Pakon teulanjang bulat nan tukon? Imeuzina lam moto. Seorang mahasiswi dengan seorang laki-laki yang sudah punya istri, ka na peurumoh dan mumé peurumoh geuh, man bék lôn peugah pat gampông, aib gob. Meuzina lam moto teungku, imeuzina rot likot dua. Mungken supir moto nyoe teungoh lalée that nonton rot kaca pion. Hana payah download jih. Kalon rot kaca pion, aku bak lalée nyan meumupok di moto laén, putôh. Awaknyan bandua teusut ikut di luwa di grup. Pakon geupeugrob lé Allah Taala, geubuka ateueh moto kareuna imusom bak manusia, geupeuleumah lé Allah. Nyoe fakta lôn peugah, kon rekayasa. Ya, mungkin nan tanyong bak awak-awak nyang na awak nyoe, na awak-awak na internet, nyang na HP, mungkin na nyang pernah ipoto, ipasoe lam HP. Sehingga manyét aneuk agam nyoe hai tueng, nyang agam nyoe hai tueng lé peurumoh, peurumoh deungon mumé, hai tueng lé peurumoh. Manyét-manyét hai tueng, sakét hati. Mahasiswi. Itu nyan buet ureuëng Aceh, ureuëng Aceh. Nyang agam nyoe na saboh peugah ureuëng dari Jawa. Naudzubillah minha. Maka aib. Nyang keunyoe lôn peugah bunoe Nabi Muhammad teucrup lahé. Sehingga neubeudoh malaikat, dudoe geucok lé malaikat Nabi Muhammad dari pangkai Asiah. Neumat lé malaikat neucok Nabi Muhammad neupeuék u udara. Geupeuék lam angén geujak peugah bak cicém deungon ipo, "Cicém, Muhammad ka lahé." Ubena cicém teungku jikupruek sayeuep seunang até. Inilah makna wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak aku utus engkau ya Muhammad kecuali untuk menjadi rahmat sekalian alam. Di cicém seunang até jigrop-grop teungku, jigrupuk-grupuk sayeuep. Geucok Nabi Muhammad lé malaikat geuba u laôt. Jak peugah bak eungkot, "Eungkot, Muhammad ka lahé." Ubena binatang lam laôt teungku jigrop ju i laôt. Seunang até ngon wab lahé Muhammad. Geucok Nabi Muhammad geuba lauteun lé malaikat. Jak peugah bak binatang lauteun, "Wahai binatang lat batat kayèe batèe nyang na lauteun, Muhammad ka lahé." Uroe nyoe na khusyuk bak ibadat. Ibadat tanyoe cit neu. Itanyoe uroe nyoe hai tem nikmat ibadat. Beunikmat ibadat nyan payah. Ék tan ibadat, hai tem nikmat. Lagèe aneuk miet tajok bak dayah, jok bak dayah, teutrok bak dayah teungku, hai tem nikmat tinggai bak dayah. Nyoe nikmat tinggai bak dayah payah. Meunyoe ka iteumeung mangat nikmat tinggai bak dayah teungku, tayue hai woe. Maka na ureueng geujak tueng aneuk geuh ka woe, aneuk meutuah lah, mak peubuet mak kuwoe, mak peubuet iteueng. Hana buet sapeue, ka hana buet sapeue keupeue cit kuwoe. Ka woe aneuk geuh tak meuploh thon ka, apa kuwoe mai gampông nyan, mangat bak dayah. Nyang keujeuet ureueng nyang ka mangat bak dayah nyan, siuroe gampông lagèe sithon. Nya, meunan. Tapi meunyoe hai tem nikmat bak dayah teungku, sithon di gampông lagèe siuroe. Tiap ipeugah bak mak, geukheun lé mak, ka jeuet ka gisa aneuk, ka 2 buleuen keu inoe gampông, ka gisa, aneuk 2 buleuen, baru ka lom trok pih, baru sa bang kuwoe mantong. Nya, sang-sang kok treb ka, nya, meunan. Sang-sang bagah that mantong. Nya, tapi meunyoe trok u dayah, ya banyak. Siuroe dayah lagèe sithon. Siuroe dayah hai theun pakon hana nikmat. Contoh meunoe kadang payah that muphom meunan meunoe. Lagèe tanyoe seumayang na, lagèe tanyoe ibadat. Nyang meunyoe item nikmat ibadat, teungku maken teungoh malam, maken ka jula, maken ka sungue, maken mangat meuratéb. Nyang bak ureueng abi-abi nyang that cin dayang nyoe talôn peugah keu ureueng nyan. Bangun meuratéb teungoh malam. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Maken ka jula mangat laju-laju jih, ka seungue. Lagèe tanyoe pidato, nyang that teuk mangat laju-laju pidato. Pakon ka abéh teungoh ureueng? Ka karu, hana aneuk miet na karu lé? Ya kan? La ilaha illallah. Maken ka jula, nyan ka nikmat ibadat. Man cit tré tanyoe. Tanyoe asai ka la ilaha illallah cicok ju bom sabah. Asai ka tamat bom sabah meutuah nyan cit ka teungeut teuh. La ilaha illallah, la. Nyang kadang 15 goe, na goe trok nyan langsong juga dah bacut-bacut ju. La ilaha illallah, la. Nyan jeuet teuntima ju, ié jok peunoh dalam. Asai ka keunong boh musabah cit ka teungeut. Aci neu ureuëng nikmat main HP uroe nyoe, ya, droe-droe nyang na HP, neu nyang main TikTok, ya. Nyan na nyang beungoh uroe hana geuthèe beungoh. Hana geuthèe beungoh. Habéh baterai ka teungoh malam, jak cok-cok, culok bak bintéh, hana cok sambong, culok tu bak bintéh, mat HP meusadeue bak bintéh meunan. Itu mah, ha, guna, ki, meugeurau. Nah, ni, ka nikmat lak sagoe nyan. Ha, ibadat nyan, nyan nyoe tayue meuratéb, siat ka teungeut. Nah, ni kala. Rupanya penyebab jih nyang pertama pajoh ata hareuem. Allah geupeugah bak Nabi Musa, "Ya Musa, an aradta ayyustajaba laka du'aaka." Musa, na peureulée doa gata lôn tueng? Geukheun lé Allah bak Nabi Musa. Geujaweueb lé Nabi Musa, "Peureulée ya Allah." Geukheun lé Allah Taala, "Fasin batnika minal haram wa jawarihika anil asam." Peusoh pruet daripada benda hareuem, peugleh tuboh daripada nyan cara geutueng doa. Pruet geuyue peusoh lé Allah daripada benda hareuem. Peue Nabi Musa pajoh hareuem? Kon, geupeurunoe tanyoe lé Allah. Ya, artinya bék pajoh ata hareuem, tuboh beugleh daripada dosa. Ya, bék meulabô, bék sôk bajée-bajée cue, bék cok sok dong ateueh silop cue. Ya, meunan beugleh tuboh daripada dosa, pruet bék pajoh ata hareuem. Itanyoe uroe nyoe kon. Teuta-eu na oknum-oknum pejabat pruet ubé raya, meudoa bak Tuhan, "Ya Allah, neubi beuseulamat iman, ya Allah. Aneuk-aneuk lôn neubi beutamong syeuruga kamoe mandum, ya Allah. Nyoe kamoe jak umrah lom kali nyoe ban saboh keuluwarga, ya Allah." Al-Fatihah. Geutanyong lé malaikat, "Pak, lam pruet nyang peue ta, Pak?" "Yo, lam pruet nyoe bék katanyong, péng masyarakat di dalam." Péng meuseujid pih na roh BO keunoe. Péng dayah ata ibi 300 kukoh keu 30. Ahli nyan péng meulasah na keunoe, péng aneuk yatim na keunoe. Geuseuôt lé malaikat, kutrom meujungkak ki u langét. Pruet ubé raya, ata dalam ata gob ata hareuem. Geuseuôt lé ureuëng, "Oh, bék meunan, Teungku, Teungku lawét nyoe pih ubé raya pruet dum." Oh, beda. Beda. Oknum pejabat raya pruet ngon korupsi. Di kamoe Teungku raya pruet ngon khanduri. Hai teubela lah Teungku jok. Tapi adak beuteungku that pih meunyoe tapajoh ata hareuem, han geutueng doa lé Allah. Han geutueng doa, maka bék pajoh ata hareuem. Han khusyuk ibadat. Lôn peugah saboh ceurita, habéh nyoe tawoe. Sidroe aneuk miet muda jameun, aneuk muda nyan tinggai ngon mai. Mai ka tuha. Ipeugah bak mak, "Mak, neupat nyak. Neupeuidin keu lôn mak kan, lôn keumeuk jak u keudeh u glé mak." "Peue keu nyak u glé?" "Lôn jak mita guha-guha saboh, lôn keumeuk lôb lam guha." "Peue ka lôb lam guha, aneuk meutuwah?" "Lôn keumeuk jak ibadat, mak." "Mak ibadat meucéh lam guha ka deh?" "Kon, mak, ngat nikmat lôn ibadat, bacut ngat teunang lôn, dak pasal tanyoe kon keudeh u laweueng lakée jak, keunan guha tujoh." "Keudeh kuat lôb, mak, ngat jak óh bak ureuëng bacut. Uroe nyoe meunyoe i gampông teupeungaroh ngon sabu-sabu, peungaroh ngon chip, peungaroh ngon HP. Meunyoe meunan mak keuneuk jak keudeh lam glé, keuneuk jak duek lam guha, keudeh ngat mangat kon ibadat." Geuseuôt lé mai. "Oh, meunyoe ka kapeugah meunan, hom nyak hai." "Gét mak beuh, gét. Neupeuidin keu lôn mak, gét." Beudôh aneuk nyan cok beubeureutéh, jameun kon beureutéh geucok kan. Pasoe beureutéh lam umpang, beudôh jak teukeudeh lam glé, jak lôb di lam guha. Rupanya ibadat di lam guha, 40 thon lam guha jih. Lam guha 40 thon, meusigoe hana khusyuk ibadat. Hai cit khusyuk. Ureuëng meunyoe hana khusyuk ibadat, sayang dia. Hai mi. Hana deungoe lé, ya. Puta cit lé ureuëng ka lagée pasar malam. Oh, jeuet. Oh, ciduk beugét. Allahumma hawailana wala alaina, ya Allah. Allahumma hawailana wala alaina, ya Karim, bi barakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fastajib du'ana, ya Allah, bi barakati hadzal makan, ya Rabbal alamin. Engkah na peuduek ju. Hana puléh, insya Allah. Ha, awak Arab, eunteuk ujeuen lam keudè u luwa teubiet. Jak theun ujeuen ikheun barakah, barakah, barakah. Dari keudè u luwa teubiet, tanyoe dari luwa lam keudè teuh lom. Ha, duek ju hana peue-peue. Nyoe meunyoe lagèe nyoe lôn jamin han leubat. Meunyoe leubat berarti lagèe jih. Rupanya na ureueng kan hai tem khusyuk ibadat kan meunoe, cineuk. Itanyoe kan mikon bak dimiyueb até geutanyoe. Nyoe dada, dimiyueb dada inoe iduek até, artinya imiyueb nyoe keunoe. Meunyoe ureueng inong lakèe meu'ah siblah, adak kamoe agam nyan, siblah rakwi kan dimiyueb dik jeuet. Imiyueb dik geutanyoe nyoe, hinoe teungku, hinoe na jantong até teuh, hinoe na iblih sidroe teungku. Iblih saboh, iblih nyan nan jih si Khannas. Khannas. Nyang keujeuet watèe takheun, "Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas. Qul a'udzu birabbin nas." Aku berlindung kepada Tuhan manusia. Ilahin nas, Tuhannya manusia. Malikin nas, raja manusia. Ilahin nas, Tuhan manusia. Pane taberlindung? Min syarri, daripada keburukan. Waswasil khannas, wéh-weuh si khannas. Nyoe keuh si khannas nyang na yub até nyoe, nyoe tukang peuwéh-weuh tanyoe. Nyang keujeuet taseumayang tanyoe sabe wéh-weuh. Ban tadong seumayang sapeue tan tinggai teuliek nyoe ka teupukosong até ban tadong. Allah, brum, itu ujeuen. Allah. Teupeue kot ija lam uroe? Ija lam uroe. Padahai ka ujeuen, ka ija lam ujeuen, tapi dia mata ija lam uroe. Nyang keujeuet seumayang tanyoe kan ngon seutôt-seutôt barang gadoh. Ka gadoh hana meuho lé, alah, ka aku bak seumayang. Allah, anu kunci Honda hana meuho. Allah, alet ma geulang kama manoe. Cit ka lheueh lam seumayang. Nah, makanya tukang peuwéh-weuh tu. Datang seumayang di meuseujid. Allah. Tu Honda. Meuraba aju lam gantong, lam keh. Na kucok nong jim noh. Nah, tukang peuwéh nyoe keuh keuburukan si khannas nyoe. Rupanya nyang keujak hideng khusyuk, ureueng na geuseumayang geuteukeubie, hai tamong-tamong ni. Kok sayang that. Allah. Allah. Ai lagèe awak tulak meuteumeu lam blang. Nyan tajak tatoh bak rueng, Allah baru teuthot. Hai tem khusyuk. Aneuk muda bunoe 40 thon ka hai tem khusyuk. Rupanya watèe hai tem khusyuk ka keuh hai pike lé iwoe jak peugah bak mak. Mak, nyan pat nyan ka kawoe nyoe mak. Hai mak, ka 40 thon lôn lam guha ku ibadat. Hai tem khusyuk ku lagèe mak. Peue jeuet mak até ku ragu-ragu wéh-weuh sabe. Geuseuôt lé mak, peue meukah lôn pih lagèe nyan. Ikheun lé aneuk puta na neubi mak keu lôn makanan nyang hareuem kadang. Nyan keuh barô geumoe mai. Alah, aneuk meutuah, bèk kapeugah nyan, aneuk meutuah, tong kubi ata hareuem keu kah, aneuk meutuah, buet ku rot jih, aneuk meutuah, kujak u blang, kujak tupah lam blang gob nyoe basa tanyoe inoe. Lam blang inan kuadè droe ku, aneuk meutuah, teuh ujeuen, ujeuen arah, teuh uroe jitot lé uroe, aneuk meutuah. Di Honda teubiet asap rak keuneupot, di lôn bak rueng teubiet. Kumita péng haleue kubi keu kah, aneuk meutuah. Iseuôt lé aneuk, kadang ayah mak, kadang bapak na geubi ata hareuem. Alah, aneuk meutuah, bapak kah saboh profesi ngon lôn. Ilôn teumula gobnyan ceumacah likot. Hana geubi ata hareuem, aneuk meutuah. Man puta cit mak. Aci mak ingat-ingat lé, kadang na neubi ata hareuem keu lôn mak. Geubeudôh mak meugeutumpang tu ulèe. Geutumpang ulèe geuteumike lé mak. Ban geupike lé mak, oh, pajoh tinggai, meugeupèh phat. Alah, ya aneuk meutuah. Ka tinggai, ku aneuk meutuah, ka tinggai. Rupanya mai bagah tinggai. Pakon bagah tinggai? Na salah sigoe lam udép geuh. Lam udép geuh nyan na sigoe keujeuet bagah tinggai. Meunyoe tanyoe lheueh tatumpang ulèe sampoe meugrong-grong teungeut hana teuingat. Boh pane teuingat, salah mandum pun taingat mah. Payah taingat tanyoe nyang beutôi padum goe sagai lam udép, laén cit ka salah mandum kan. Rupanya di ureueng inong nyan ban tinggai geuh, alah, aneuk meutuah ka tinggai. Puta mak, aneuk, lôn jameun aneuk meutuah tukang magun inoe gampông. Inoe gampông nyoe lôn tukang magun, aneuk meutuah jithèe lôn magun aneuk. Asai na ureueng khanduri nyan rata lôn, ya eu lôn yue magun aneuk. Rupanya bak saboh uroe bak rumoh jih aneuk meutuwah, lôn jak magun bak ureuëng kaya nyan. Teungoh lôn magun-magun geupeu-upah lôn watée nyan. Teungoh lôn cawoe kuah, lôn cok teuk nyang keunan nyang panyang goe nyang ngon teumok kuah, buta keunoe pidi. Aweuek saban ngon gampông lôn, lôn pike hinoe cangkôi. Nyoe aweuek hana payah neupeugah droe ni lôn teupeue. Ka, nya geucok aweuek. Bak lôn cawoe kuah aneuk meutuwah. Siap lôn cawoe kuah, lôn rasa. Bak lôn rasa, rupanya teuuet. Nyoe ata bak ujong aweuek, kuah bak ujong aweuek nyang ata gob lôn rasa teuuet lôn, hana lôn lakée idin bak ureuëng po rumoh. Padahai lôn jipeu-upah, seubab lôn jipeu-upah. Nyan ka ata gob nyan. Ka lôn rasa, hana kulakée idin, ka tuwoe ku aneuk nyang keu nyan sang lam udeb ku nyang na teuingat ku salah. Meunyoe meunan mak nyang lakée idin lé keulai. Gét aneuk meutuwah meunyoe ka lagée nyan. Beudôh mak meugeujak teuk. Nyoe teungoh geujak. Watée nyan ka lôn na Honda. Ayo kon cerita jameun that. Pane Honda na ngon tapak geujak. Jiôh udeh. Maka pun jak droe-droe nyoe. Ureuëng nyoe teungoh geujak, ai droeneuh hon jak. Ini ka ramé-ramé that jak, maka dah peugah. Hana peue. Keunak awak mandum, ah. Mangat tho buah balong lé speaker. Hana peue, insya Allah, ha ujeuen, ha ujeuen. Ya Allah, fastajib doana, ya Allah. Hana peue neuduek jumi, hana peue. Ai, bék neuwoe, nyan kan na tika, uyueb tika tamong. Hana peue bék u rahmat Tuhan. Ya, ka. Boka ka keuh keunoe ju keuh. Droeneuh meunan teumike lé keudeh, lôn teungoh pike keudroe. Geubeudôh ureueng inong nyan, oh, keunoe na ureueng inong ai, pat teubalek. Oh, geubeudôh ureueng inong nyan geujak. Keudeh bak rumoh ureueng kaya nyan, geujak tok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Geuseuôt ureueng kaya nyan, "Alaikumsalam." Soe nyan? Geuseuôt, "Lôn." Kutai lé kang pakai. Hana ujeuen lé, ha, ya Allah, ya Tuhanku, ka neuduek laju, habéh dakwah inoe barô ujeuen. Bék ôk nyan, karena seuuem that. Meulông pih ka bunoe ka seuuem ku. Duek ju. Nah, ka duek, duek, duek ju keulai. Alah, ka tadi tapeugah hana ujeuen. Tapeugah nyan, nanti ka peugah tanyoe keuramat. Padahai cit nyoe. Ka keuh rupanya ka trok bak rumoh ureueng nyan, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Soe lé droeneuh?" "Lôn." "Soe lôn?" "Lôn cupo nyang magun bak droeneuh jameun. Watèe neupeukawen aneuk jameun ka na lôn magun." Geukheun lé ureueng po rumoh, "Oh, oh, oh, oh. Tapi nyoe lakèe meu'ah, hana lôn peukawen lé, aneuk miet ka abéh meukawen mandum." "Kon meunan, kiban cit?" "Meunoe, lôn jak keunoe lôn jak peugah bak droeneuh, watèe lôn magun bak droeneuh jameun, watèe lôn cawoe kuah, bak lôn rasa kuah, bak lôn rasa na teuuet lôn bak ujong aweuek kuah droeneuh. 40 thon aneuk ku hana paih ibadat lôn, lôn meucawoe até ku sabé. Nyang keu lôn jak keunoe lôn bak droeneuh lôn jak lakèe idin, neupeuidin kuah nyang lôn jieb bak ujong aweuek." Geukhem ureueng po rumoh, hai mi payah bi oralit. Sakét pruet geuh. Ha, ha, ha. Geutanyong lé ureueng inong nyan, "Keupeue neukhem?" "Kiban lôn khem hai cupo. Idroeneuh neurasa kuah bak ujong aweuek neujak lakèe idin. Di ureueng laén aweuek-aweuek ipuwoe neujak lakèe idin." Watèe kupeukawen aneuk miet nyan di lôn aweuek limong boh hana meuho. Beulangong tanoh lhèe boh hana jitha. Teusulungkée hana kutusoe cok neuh. Droeneuh kuah neuh bak ujong aweuek neujak lakèe idin, nyak woe keudeh. Ka neupeuidin ka jameun ka kupeuidin meunyoe kuah nyan. Sira neuwoe neupeugah bak ureueng cok aweuek meunyoe jih neupeuisa keulai. That trép ka meunan tinggai keu aweuek pih ureueng nyan. Hai kiban tinggai keu kan. Nyan neukalon. Rupanya beudôh jak woe teuk, nyan eu mi eu. I gobnyan sigoe geurasa kuah bak ujong aweuek gob, rupanya han khusyuk iba. Itanyoe uroe nyoe pane khusyuk-khusyuk. Peue meukuah nyoe, teutrok bak khauri gob. Likot mo. Di ureueng po rumoh cika lalai rumoh ke, tanyoe lalai likot mo. Maka hareukat laju tanyoe tang nyan. Saboh si kaméng laju saboh lapék. Ayah i sakét. Ha, ék geuman kadang sapu, ha, ék geulawét nyoe, ha, ék geupajoh sapeue, ka hana selera kadang, ék geupajoh, kaboh ju si kaméng saboh lapék. Nyan, meunyoe ata jih, ha, ék geulawét, meunyoe ata cuek, ék geu. Boh iték kaboh meunam boh. Aneuk Siti ka iwoe. I Banda sak nyoe ban troh iwoe, ngon becak iwoe. Kaboh ju boh iték nam boh, mihun kaboh, bubu ju kaboh keunan. Pokok jih nyan saboh rantang punoh barang i dalam. Nyan watèe woe kon rak keue lom, rak likot lingkeue pageue. Silak rok lom. Silak rok, meukeumat rok-rok bak kawat, that trép nyang geutu-geutu. Itanyong lé gob, "Ho nyan, kuak woe ilèe kuak puwoe nyoe untuk kugisa lom." Na reuncana gisa lom, jak cok ata gob, meutreue paléh. Hai, tapi nyang lôn peugah nyoe kon ureueng hinoe, bèk salah, Heronemi, ureueng i langèt, ureueng i langèt. Oh, ureueng inoe alhamdulillah saban ngon ureueng i langèt. Alamak, udah mau oke, malah. Anu tanyoe tajak bak khauri gob. Maka hék ku keureuja, ku hék ka keu hék keudeh. Meunyoe peureulèe bèk hék, bèk neujak. Geubalah laén ni singoh teugeujak keu nyan bak tanyoe, beuhék keureuja. Hai Teungku, kupuwoe bèk, oh, teuh neupuwoe, neupeugah bak po. Hai, oh, nyoe kupuwoe bu dua aneuk beuh, na aneuk sini woe pat. Kupuwoe boh iték dua boh. Geukheun lé po rumoh, "Alah, ya Allah, Teungku, kon neutamah lom, keupeue bèk, oh, neucok-neucok lom, ya, baru tahamboi." Nyang meunan tanyoe udép. Bèk tapeubiasa ngon ata gob laju barangkaho. Nyang keujeuet han item khusyuk, nyang keujeuet na ibadat tanyoe, cawo-cawo ibadat. Na item khusyuk ibadat lagèe nyoe. Nyang tameuratéb. Padahai meuratéb nyang beutôi kan cit tanyoe bak Abi keulayi teuk, oh. Nyoe ilôn lôn peugah nyang gata-gata mantong, nyang hadôh teuk tanyoe bak Abi. Teuk tameuratéb, "La ilaha illallah." Bak babah, bak até, "La ma'bud bihaq." Hana Tuhan nyang lôn seumbah deungon seubeuna seumbah meulainkan Allah. Nyang meunan bak até, tapi na uroe nyoe. Bak ni na. Ulang bak Samadiyah gob, "La ilaha illallah." Mata tabah-tabah nyan, "La ilaha." Nyang meunyoe teungoh ibeuk idang, hai keunoe gohlom na ie, "La ilaha," keunoe, keunoe lom. La, hai kuéh keunoe dua boh tiek, "La ilaha." Pulang ngon HP lah. La, teungoh meuratéb, oh, teungoh meuratéb, beuh. Itu ku teungoh meuratéb, sampai nunggu, bèk lah, beuh. Teuk lam meuratéb, angkat lepas. Nah, empat puam dah tu, empat. Hai, tem khusyuk ibadat. Penyebab pajoh makanan hareuem. Nyang keudua, hanjeuet takheun la ilaha illallah tem maté gara-gara mupat. Galak that mupat. Uroe jih kon tem mupat dua sagai. Ureueng hana ramé-ramé mupat jameun nyoe dua-dua sagai. Nyoe mi kan? Meunyoe lakèe meu'ah, meusti tanyoe inong kan dua teusagai sira taduek-duek tamita gutèe, nyang keudua tu. Ha, Kak Ni likot, Kak Mah teun. Keunoe, Kak Ni keunoe, hai beubrat tok bak teungoh ulèe bacut ni. Oh, brat gata. Hai patéh, ka lheueh kumanoe, ka lheueh kupakèk sampo nyan, beuklam. Hai patéh, kok gat simalam beungoh, teungoh kuni gata that. Pukek ju Kak Ni. Au! Iyo, pap ni geuneuk Kak Mah hai, hai. Aneuk ai mirah, ai mirah, ai mirah. Oh, pap ku. Ya, ku nyang kata. Nampak pingkong utèe. Hai Kak Ni pi ukok jumok geuyakin 100% lagèe ureueng komputer keudeh. Kak Mah, bak budi aku, Abu Cik meureumpok. Geupeuduek bak u lam. Nyang keu nyoe geutai that ni. Alah. Ikak ni dudoe teungoh nyan watèe ka hana meureumpok lé, nyang keu barô tamah masalah ikak ni. Nan neujak beuet ngon Kak Mah barô. Hana kujak, sinyak kusakét. Tu'uem. Hai patéh-patéh ka kubi ôn panjong hai patéh. Nyang hai patéh i, nyang hai patéh ôn neujok bak-bak itu ka. Hai patéh, ôk gurundong ka lôn kujok. Baroesa ulôn na, kan kulamah ulôn na nyan ni kan. Hai patéh cit ka lôn kuboh bak badan, su'um. Hiat itreun nyan, su'um lom. Alah kiban. Na neujak bak beuet. Ikah na kajak. Ilôn na. Uma kok hayeue baroe neuh kak mah neuh. Kota. Inong Pak Geuchik. Ka inong Pak Geuchik telepon. Inong Pak Geuchik tiat-at, sipeugah haba meunoe jaroe. Kana taloe jaroe, hai lawét nyoe. Ka meutamah taloe jaroe, nyang keujeuet meunoe jaroe tapi. Usok lé kak mah. Péng desa. Nyang keudua geutagai. Nyang keumeupat dua geutagai. Nyoe lom lam neuraka dua geutagai. Hana pakat-pakat gob. Jameun uroe nyoe meujamaah ureueng meupat. Meujamaah deuh. Bahkan meupat keu lé sidroe bak Facebook meupat. Cok tuléh bak Facebook, muet laju péng desa. Keu soe geukheun? Keu Geuchik. Ha, na ngon 5.000 droe, bak 5.000 droe jiteupeue lé ureueng. Tuléh bak Facebook, tuléh bak TikTok, peuék bak media. Mandum ureueng jiteupeue. Nyan meupat uroe nyoe, meupat jamaah. Nyang keu meupat nyan, watèe maté han meuteumeung kheun la ilaha illallah. Beudôh Teungku Imum peuratéb. Ka ujeuen lom. Neuduek ju keudeh, ha, na meuho, gadoh duek-duek dong, duek-duek dong, nyang bulut kan bulut cit. Neuwoe teuh di kantô tiga. Droeneuh toe, na ilôn iho ku jiôh kuwoe, adak meusan kira toe lôn, lôn kuat thon bah bulut ku keudeh. Mah na göt teuh sama-sama bulut, ikeu lé gob nyoe dakwah beuklam teungku-teungku bulut, awak deungoe bulut. Buka BO teuk, ya BO teuk. Rupanya hadirin yang berbahagia, beudôh Teungku Imum geupeuratéb. La ilaha illallah. Watèe keuneuk maté, babah teuhah. Teusut lidah, jibiet su lam babah. Geusok Teungku Imum, "Peue ok ma kok?" La ilaha illallah. Itu nyang mata dasar. Geusok Teungku Imum, "Ok, ok, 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 ka bunoe, ceudeh maté meuhan." Ilôn unda-unda gob pakai ok. Geupeukreueh lidah lé Allah. Hai. Iblih, na deungoe lé mantong. Iblih watèe geupeutreun keunoe u donya, phon geupeutreun lé Allah keunoe Iblih u donya. Watèe lé jirayu Nabi Adam. Iblih geupeutreun u donya, nan tuho phon ijak Iblih? Na? Hana deungoe lé, ya. Iblih meunan geupeutreun keunoe u donya, phon that Iblih ijak u laôt. Ha, u laôt ijak Iblih. Nyoe cit deungoe beugöt, bèk ôk untang nyoe. Bèk enteuk na lakon tukang jak u laôt, ban geuwoe laôt, kan tunyok, oh, ka iwoe Iblih lom. Iblih ijak u laôt, jak peugah bak eungkôt lam laôt. Ipeugah bak eungkôt lam laôt, "Hai eungkôt, Nabi Adam ka geupajoh boh khuldi. Nabi Adam ka keunong murka Allah. Nabi Adam nyoe ka pulan, ka pulen," jak upat lé Iblih keu eungkôt, jak peugah bak eungkôt. Bai deungoe lé eungkôt, eungkôt nyoe ipeugah bak eungkôt jéh, eungkôt jéh ipeugah bak eungkôt jéh, meusambong-sambong teuh. Ban saboh laôt jipeugah keu Nabi Adam, meuthat bagah eungkôt nunggu bak grup ibagi. Ban saboh laôt ka peugah-peugah keusalahan Nabi Adam. Ban neukalon lé Allah Taala ka peugah-peugah keusalahan Nabi Adam, geucok eungkôt lé Allah, geutarek ateueh lidah. Ya, neukalon, maka eungkôt hana lidah. Binatang nyang hana lidah, eungkôt. Neu binatang laén mandum na lidah. Uleue meucabeueng lidah. Kaméng, kaméng na lidah. Leumo ubé silop swallow lidah. Ikeubeu cit ubé silop mirado lidah. Tapi eungkôt pakon hana lidah, geutarek lidah Tuhan gara-gara peugah keusalahan Nabi Adam. Nyan geupeugah lam kitab Mukasyafatul Qulub. Nyan neukalon geutarek lidah, nyang keujeuet eungkôt hana lidah. Hana patéh singoh teuiék mugée eungkôt, neutanyong bak mugée eungkôt, "Mugée, na eungkôt saboh?" "Na, nyang na lidah." Sot lé mugée, "Pat eungkôt neucok lidah droeneuh neusut." "Meuhana kusut lidah lôn." Nyan, maka eungkôt geucabot lidah. Nyang keujeuet ureuëng galak meuupat, eungkôt jiupat Nabi Adam, geusut lidah Tuhan. Ureuëng nyang galak meuupat, watée maté geupeukreueh, di akhirat geucabot Lidah. Meunyoe meunan tapuwoe bak sot bunoe, dalam dunia nyang hina, Allah geupeumulia Ka'bah. Nyoe meuulang-ulang dakwah Meulayu. Nyang keudua, meuseujid. Meukeupun ulang-ulang sabe Teungku, ngat gét ingat. Nyang keulhèe bunoe rumoh nyang na ureueng baca Quran. Nyang keupeuet rumoh nyang na aneuk yatim. Alheuh nyan dalam sithon 12 buleuen na sibuleuen nyang mulia, buleuen Ramadhan. Dalam buleuen nyan na simalam-simalam, itu malam Lailatul Qadar. Alheuh nyan na buku nyang paleng mulia lam donya nyoe, meujuta buku, saboh buku nyang paleng mulia, Al-Quran. Bahasa nyang paleng gét adalah la ilaha illallah. Manusia nyang paleng mulia dalam donya, nyan keuh Nabi Muhammad. Nyan manusia paleng mulia Nabi Muhammad. Alheuh nyan umat nyang paleng mulia, teumasok umat Muhammad. Hana umat laén lam donya nyoe nyang paleng mulia. Keuleubehan umat Muhammad. Ci neu nyoe lôn peugah keuleubehan umat Muhammad. Ilèe cit tapeugah meunyoe teumpat tapeugah keuleubehan Nabi Muhammad. Bèk ode. Ha, na meukarat neuh. Ha, kan meunyoe meukarat lôn baca doa ju. Kan kadang keu meukarat ureueng jak woe tabaca doa keu gobnyan ilèe, tanyoe untuk dudoe. Dua goe doa dakwah Meulayu. Ha, kan doa keu ureueng meukarat woe kan. Hana peue jih, ngon lôn mangat, jih lakèe-lakèe kureueng. Ilôn dakwah na meuceurita, oh, peureulèe bak awai piôh jeuet. Lagèe geupeugah Abi bunoe poh 5 geuyue piôh. Meunyoe poh 5 deh piôh dakwah. Payah tapeudong ambulan nyang sampéng. Bukai lé. Mieu, lôn peugah keu ceurita keuleubehan geutanyoe umat Muhammad. Ci neu keuleubehan tanyoe umat Muhammad peue lé Allah. Jumlah seudeukah, ilôn lôn pike yue treun. Nyoe jumlah seudeukah 903.500 rupiah. 500 teupo péng. Nyoe lagu lé péng 500, keupeue ijok? Na reuncana kirém u Palestina 500 rupiah. Buka. Aci lôn peugah beu teuh. Allah geupeuleubeh Nabi Muhammad, geupeuleubeh tanyoe. Peue keuleubehan tanyoe? Ci neu nyoe keuleubehan tanyoe, ilèe tapeugah cara gasa mantong malam nyoe. Ka. Geutanyoe nyoe geupeugah lé Allah nyang peurtama jeuet keu umat, umat Muhammad, umat nyang akhé zameun. Geutanyoe geupeugah jeuet keu umat nyang akhé, peue leubeh tanyoe nyang akhé. Rupanya Allah Taala Teungku geupeuleubeh, geutanyoe tapike ata awai leubeh. Rupanya teuleubeh bak akhé. Maka kan bak akhé dak teupeugah acara kan, enteuk akhé kan doa kan? Doa bak akhé, leubeh mulia bak akhé. Abdul Wahid nyang malam nyoe nyang dakwah nyoe, na lam Quran ku. Abdul Wahid na meutuléh lam Quran. Na, pat meutuléh bak awai Quran ka na. Bak ayat kursi, "Ilahukum ilahu wahid." Ka lôn meurumpok lé kan? Ka, uroe nyoe na pendakwah lom nyang leubeh hebat lom nyang ka mendunia. So, Abdus Somad. Abdus Somad na lam Quran? Na. Pat bak akhé, "Qul huwallahu ahad, Allahus Somad." Ini Abdus Somad bak ujong. Beutôi leubeh Abdul Wahid ngon Abdus Somad? Leubeh Abdus Somad. Seubab jih akhé. Nyang keujeuet geupeuleubeh rupanya bak akhé. Nyang keujeuet neu dakwah Abdus Somad, nyan meunyoe Abdus Somad ka ipiôh ngon cit ka bunoe, ka iroh kula ujeuen mantong dakwah.